بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل إذا زلزلت الأرض زلزالها، والصلاة والسلام على من أنزل إليه إذا زلزلت الأرض زلزالها، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Raha redja ndjia oharimwa ze secret za إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ikao releza sita, leo ribakisha na huit. Ne za leo ndo pvwalo ze secret swafi. Hauka leo ndapvo ridjoka utowa ye dua ya إذا زلزلت الأرض زلزالها. Dua ya إذا زلزلت. Naam. Leo ndapvo ridjoka huitowa. Makalima mashashi, sha uyarenge. Harumwa ze numéro huit izo ngapvo numéro yapvo ikao ngosomo إذا زلزلت sept fois, sept fois. Raha wedja lala. Urende zila ndrongo udjuha wandzo wende wazifanye, ili upvenuliwa zo. Iyo istikhara, tsi istikhara. Ngapvo swala ya istikhara, ila mndru yakuswali ze swala mbili, mndru hatimizi, hadja ne dua istikhara, mndru uzisa Mungu, ngouziso Mungu, yahutsungulie, nyombo ngotsunguliwa. Ndrongo pvoka ngotsunguliwa ngoshuwazise, yambo istikhara. Mungu yahutsungulie, ka ndola ndjema, ko msafara mwema, eka, yo ndrwadji. Yinu dua ya إذا زلزلت. Ngotsosoma إذا زلزلت sept fois, usome dua iyo makalima shashi, eka tsi usoma mdjoka udjuwa hende. Uonesiwa zila ndrongo wendo wazifanye. Izi ndrongo wendo nazifanye, hayi. Ngamonesiwa dje bo fundi. Exemple. Huremwa masahiri. Kutsudjuwa ka ngawe na masahiri ozungwa. Awo daho. Ngoisomo Mungu yahupvenulie. Ezi uhundrawo zinu ndrongo ende. Hayi. Ewa. Ngawe na blocage harumwa ye maesha yaho. Haina wandzo ufanye kazi tsukiri. Kutsudjuwa. Inu husuda nizunguwe. Yanu masahiri nifanye dua utowa masahiri. E inu nde mitihani ya Mungu, niombe Mungu yanitole mitihani. Ye zinu lagini zandjia harumwa ye maesha. Eza, eba neza ruhundro dahoni ndri. Eza nihundra mimi hindri. Ngosomo إذا زلزلت. Sept fois. Ivo masiho. Sept fois avant de dormir. Usome dua ndjoka hunika basi. Mungu yahonese ze habari zaho. Ya Latwif. Kutswenda waone mgangi. Ushiriki uhundre maaswi. Ewa. Ngodjifanyilo le dala wo wawe, Mungu yahonese ze habari zaho. Eka ulala bo masiho, udjuhe, bo mdza. Tsoneswa ze habari. Ewono endri. Tsiwono mdru aka uta masahiri dahoni wo. Naridjuhe rifanye dua ya uta masahiri. Ewa, Allah! Bo mdjo, mdzo, ye urende, tsifanye dua إذا زلزلت djana. Tsisomo ne dua. Ntsona wandru warizingiza wakauri, ta mdru ho dahoni, kauri tina ndrongo, ntsona mdru yadja ho dahoni yadja ka. Towa nadjisi yaka urendadje, djo habo mze riba izo. Antsona, ze husuda pvo raka uremwa antsona, ndiya ndiso revumbuwa rema mahusuda. Antsona ndrongo fula, djo habo mdzadze rombe duwa fula. Yewa, ya Latwif. Nde idha zulzilati. Ne duwa yahe idha zulzilati. Yili upvenuliwa ze ndrongo. Hayi, bo funga wo secret. Mfano, maudu ngamwendo mwafanye ndrongo fulani. Mathalani, maudu udjuha ngona ndrongo fulani ndo wazifanye bo mdzadze. Ndo wazifanye bo mbaba, ndrongo fulani ngondo wazitsahe, ngondo wazifanye. Mnyezi Mungu nonese ze habari zinu. Kangizo kheri nami. Kangizo shari nami nizitawe. Yewa, uyisome, ulale. Pvo tasi udjuhe ngodjo ona ze habari zaho. Yewa, tuliya ngotsodjo djuha bo mdza. Idha zulzilati ne duwa hayo tsifanya djana ntsodjuha. Ze ndrongo zila nariziye mbapvi randzi bo mdzadze. Iurende nariziye mbapvi. Be duwa tsifanya djana ntsona hali tsiyo. Nariziye mbapvi risubiriye. Rangaliye mbapvi randzi. Kazi ndrongo. Yewa, tuliya bo mdzadze. Ya Allah. Watukufu, eyinu duwa ndayipvi yahe idha zulzilatil ardu zilzalaha. Mndru ako usoma idha zulzilati sept fois, mndru asome duwa hayo, Mnyezi Mungu yahupvenuliye ze ndrongo uzitsahao. Tsi istikhara uzisa wo Mungu kanishuwa zise, no. Ngiyo na ndrongo za, ngamina ndrongo ngamwendo nazitsahe. Yeni pvira ndziya ndayi. Yewa, ayi. Ngo uziso Mungu. Yeni pvire ndziya ndayi. Ya Allah. Yeni pvire hunu. Yenende nawone mdjomba nimwambiye. Yenawone mwandzani fulani nimhadisize. Yenambiye mndru fulani. Yeni pvire ndziya fulani. Mnyezi Mungu nonese. Eni pvira ndziya ndayi. Ufanye idha zulzilati. Utsudjo djuha hwende hwambiya mdjomba, na ula nedjo kahumenyela ze ndrongo. Ayi, woko kutsudjuwa, ye udjuwa ndrongo Mnyezi Mungu. Yewa. We kutsudjuwa. Eza bwanda ya zilo ghaibuni. Mimi ntsuzidjuwa. Ngwatsaho Mungu yahudjulize. Yahonese. Eze ndrongo zangu zinambiye ndo. Eze ndrongo zangu nizandise ndaho. Ene nde nazitsahe ndaho, ze ndrongo zinu. Utsudjo pveza hwende hula mahala zende huku. Wola wanda mwambiye hende hauti na shonga zina ndrongo. Ngofanyo duwa Mungu yahudjulize, yahonese, enda hu, enda zi, yenambiye ndo, yeni zandise nda. Yewa, ili udjuhe tranquille. Bo mdjo, ila hadisi raha ntsu yambiya mfulani raha. Zabari, tsifanye duwa idha zulzilati djana, tsidjuha tsundru, raha ntsi mwambiye. Ye zabari, raha ntsu mwambiye ze ndrongo. Aya, apvo, usahono ka ntsu mwambiye. Zabari ntsi, uka usahono soka ngudjo zimenya, ngudjo zitamtsanga zina ndrongo. Watukufu, harimwa idha zulzilati, ngasina ndrongo zindji ka ungaridjo ziwona usiku wa leo. Miongoni mwa ze faida zahayo idha zulzilati ridjo ka uziwona usiku wa leo. Harimwa ze points zahazo, ngapvo ko ngosomo kado mbili basi, deux fois, raha we djalala. Ewa, deux fois basi. Eyo ngamwisomo zabari ndrindri. Rane djalala nisome idha zulzilati deux fois. Utsintre fidjo. Numéro ya sa tseno harimwa ze huit shozi za leo, uka djana juzi releza six. Idha zulzilat, eka huisomo wa alfajiri, harimwa swala ya subuhi. Imndru hundre ndri tsena, ayi. Iyo secret ya sa tsena. Eka ngo swala ya subuhi, ya alfajiri. Husomo idha zulzilatil ardu zilzalaha. Harimwa swala ya subuhi. Ye mndru hundre ndri tsena. Tuliye ba ngodjo isha usiku wa leo, inshallah, tsi haleha. Numéro ya sa tsena, udjo ka hidjuwa. Eka uparisa masahiri ho dahoni, au mba hindru ya bizarre. Ngwandzo uyi éliminer. Ngosomo Ayatul Kursi, neze Qul A'udhu zo mbili, halafu e secret ngiyo harimwa idha zulzilati, uitsambaze mbendru iyo. Yambwa fakku sihri bizalzalatin. Ngo éliminer masahiri ha إذا زلزلت. Ngo famdjo kofanya. Exemple. Oda honi uparisa wana zifusi. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, ومن شر النفاثات في العقد. Mdjo ndo nambiya, bo fuvu izo si uzidjuwa uri ziwona, unga wandru wako uzifanya, mdjo nambiya randzi. Exemple. Mwenyezi Mungu hamba, من شر النفاثات في العقد. Izo wakomori ngapvo wako uzifanya. Ngamdjo ndi tuna je, emu ya wakabu fundi zo kwelina. E في العقد de. Ngapvo wandru wako ufanya masahiri, yani zifusi. Zifusi c'est quoi? Ces trucs qui sont, yani, ufunga, comme on va dire en français, c'est le truc qui, je sais pas comment on va, le ufunga là, sont fait des choses comme hirizi, et comme petite nguo là, comme petite nguo, et rouge, et je sais pas, des choses qui, ufanya les masahiri comme le ufunga, ufunga là. Je pense que c'est ufunga, ufunga les choses là. Yani, zifusi, zifusi. En français, je sais pas comment on va dire les fusi, fusi là. Je sais pas comment on va dire en français. Mais le fusi, fusi, za ufunga, ufunga là. Yani, ngapvo wandru wako ufanya zifusi za masahiri. Wakati mndru shizundro dahoni, mndru ezi nzidjadja, zila masahiri yapvehwa kutsudjuwa namna ya hadja. Yo, masahiri yadjo dahoni, ukiri. Mndru ngo ngupveyo, mndru aparisa zindru dahoni. Zindru zafungwa fungwa, Mwenyezi Mungu hamba, من شر النفاثات في العقد. Yo nde Qur'an ile yamba, yani, wotsi damisha yo nde Qur'an. من شر النفاثات في العقد. Mndru tsu namba bo fundi, izo ndja paro zishiya, yo nde Qur'an. من شر النفاثات في العقد. Nde shari sha ho wandru waganga wadi ngovu ziyo harimwa ezi fusi, ufanya viputuputu wavuriza. Mndru ngwandzo apveye, mndru uno mbe ndo bwa idzubu. Au mndru asiveya, pvontsi mndru asiveya, ngupveyo, yani asihundza, usihundza, usihundza, ti usipara na zitru. Ngapvo wako ufanya feyi. Feyi, wo uzandziha aya za Qur'ani, wandziha na harufu, mndru azipariso dahoni, ho itrandani, ho pani, ho hula pani la, ho kuzini. Wandzo wende ho kuzini, hudondja ho kuzini, uhundru ye la kuzini ngiyo na zindru, ta, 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 ta. Ukiri, zo piya ndizo. إذا زلزلت ngadjo korumelo pvahanu yapvo utsambaze mafitsi yawo. Yewa, atuliya. Utuliye udje weleziwe mkana baraka. Yewa, izo zo uhundriha. Na wandru waka wo urenga wandziha, nyi nde mdjo unambiya zo, eka nyi ndo ziwona, bo fuvu izo kweli ngizo, wandru wako uzifanya masahiri izo, ani wo ufunga. Ngapvo wako kana mapapier. Mapapier yandzihwa aya za Qur'ani, mndru afikiri uka ila duwa na pvala ula mndru ufanyila masahiri. Yewa, ngodjo aparisa dahoni. Wahenda wafanyiliwa zo no waganga masahiri yawo, bali waze masahiri izo, wadja wazivurizo dahoni, wahurende irewe, wahurende djau, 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 djau. Nyumeni pvanu ngapvo mndru yaona, yaparisa papier dahoni yarendadje, ayiparisa harimwa lele koti lahe mndru mme na djau, hadja zipare bo fitsi undru ndi ntsa zinu pvantsa mba, ayi, masikini. Pveza, pveza unde wafanye duwa tsiyo uba izo dala masahiri ya umanisa mndru ne mndru mshe. Pveza, yewa, ayo nde ila yambwa, يفرقون به بين المرء وزوجه. Yo ya utsotsa mbuwa, ibadili, itsambaze mndru mme na mndru mshe. Bo fuvu, sababu wandzihwa aya za Qur'ani, tsamba yele namna waganga, wo mélange aya Qur'ani, watriya neze habari za uganga buhari. Yewa, wo utriya ze uganga za hawo, wandziha papier, wanika mndru, mndru abaliya, ili wamanise mndru nendo, la wamenyele mndru hazi, mndru katsudjuwa ngutsorenga ze papier izo. Ayizo ngapvo eka uzo wandzihwa harufu. Na zila ngizo na tafsiri ya pvala, zila piya nda uganga. Ewa harufu, ntsudjuwa eka nyi ndo na papier tsizo, uzo handzihwa zitrilwa msitiri, wono hama mbendo ya manyoha, halafu itrilwa hama triangle, hama tableau, landzihwa tsi djiku ndjau, hutrilwa djimu, pvoka, hata ngapvo kurenga walembezo malahoni, kwatsudjuwa shile ndini, zila nyigangi. Zila zo udjana mazetwano dahoni, zo udjana nyigango dahoni. Ngapvo wako fikiri zila duwa warenge wakaza mbandani, wado ishiya bo fuvu le daho linu, eho mwakaza yezigangi, pvo mlango dju. Ayi, astaghfirullah. Ewa. Subhanallah al-azim. Wandru wengi ukwatsudjuwa. Wotswenda wanikiwa zo, we mndru fundi fulani katsilembeza pvo mlango dju tsikaza la porte. Pvanu ngodjo zindru zandziwa pvo. Antsona ngapvo aya Qur'ani, na misitiri yatrilwa na djimu na he, ngodjo mana heze djimu izo. Au kutsudjuwa. Inu iyo dua, ngodjuwe mana heze harufu izo zatulwa misitiri, zatulwa djau na djau, ngodjuwa au kutsudjuwa mkana baraka. Ngozidjuwa au kutsuzidjuwa. Ah, ntsuzidjuwa. Apvo hatwari. Watukufu, apvasa ngaridjo ndjiya randise ila darasa. Sha tsika handza nirenge 10 minutes à 15 minutes nimwelezeni miongoni mwa ze ndrongoo ikao ngaridjo ka uzeleza usiku wa leo, zindji na zindji, ikao ngazidjiriyo ho malahoni. Ye solution hindri ni إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ngaridjo udjuwa ze ndrongoo izo pia. Ika tsi parisa mba hindru mbi ho dahoni, yo ukiri hata nguo, nguo yatsuko dahoni, hudja ngolekezo, hundru shati. Ah, apvo shati ilo ketswandza urenge uvaye, au nike mndru mme avaye, kutsudjuwa landa hupvi. Ayo ukiri, masahiri yakofanyilwa ha nguo za mndru, mndru avaya. Ngapvo izo pia ngizo, mndru atsufanya mza izo ngizo. Yaani, min malabisihi ze nguo, ngorodjuwa pvala, ngolekezo ze nguo, uparisa nguo tsayi, ye nguo inu ilandao. Huzise mndru mme, atsudjuwa. Eya djaniwa mndru, atsudjuwa. Ah, narifanye dua إذا زلزلت ya he nguo inu randzi. Risheleka ngiyo namba hindru, karitsudjuwa mkonde udjuwe, kesheleka ye nguo inu ibalwa mba hindru, ri éliminer mbe ndiyo randzi, nari éliminer randzi. Ah, ba ntsudjuwa ye nguo inu idja pvanu ndri, ntsudjuwa ibe. Ewa, yo ukiri keliyo tsena, apvo إذا زلزلت, ngodjo kahelezwe namna udjo kofanya, yo ukiri tsena mndru ngwaherewa mba hindru, yatrilwa mba hindru, woko mndru, kadja paro one mndru wola yahafili hanawe, urendedje, hutsoisha hwera shahula kutulwa shilenda hushangaya. Eshinu eshashi yashiri hapva shindru. Omdzadze ndopvi. Mdzadze ndopvi. Ula pvoko kandza bwele tsarwani. Ndaye. Ula pvoko kandza ono wana. Ndaye. Emndru yatsuparo ri babati, yeshinu, emana leo yakaushira hundri. Hayi, ngarudjuwa. Soma إذا زلزلت randzi. Mzazuluhum. Soma إذا زلزلت. Utsipveze huliba kutsudjo roho wake, kutsudjo leifa ndilo ndrini, itilo ndrini. Pveza usome إذا زلزلت. Ya mdjo ka isomadje, tuliya ba yo ngiyo harumwa ze noti zilo pvale pvale. Heni saona mba hindru wa itashaka. Kawono mba hindru huita shaka. Wono mba hindru huita doute. Huitia shaka. Iroho haho kedjadjibiwa, iroho haho hindjiya shaka. Mbe ndru ila. Pveza ufanye إذا زلزلت. Yenga mwifanyo nkado ngapvi, tuliya ba ngodjo kaheleziwa ze ndrongoo izo usiku wa leo. Ili uke normal. Ah, utsudjorenga huli huswani zindru kutsudjuwa zilanda hupvi. Hurenge huli kutsudjuwa. Hauka izo zo ukiri zo ulawana, mndru katsudjuwa, mwiyine mwema, hauka inu nde dunia ya mwiso. Watukufu, apvasa ngaridjo ndjiyo harumwa ze habari, hatsi kandza nambe ukana mndru katsudjuwa. Mba hindru randzi ngotsohula djau, mndru nge muhara hotsohula randzi, hauka mndru katsudjuwa nia he mndru yaunika, ho mndru tsoni nkwa nguo yavaye randzi mndru nge muhara, katsudjuwa nia, ewola akaunike nguo ila na kadja paro ni mba hindru sababu ndrini, yaani, ze roho zimenyeha hata wanadamu wawo, mndru nge muhara, no wa karibu, no wa hule wa. Yo, ina mndru nge muhara, iyo nde ze roho ina mnekao zi waswili, na mdjo unambia zo eka c'est vrai, ili rindjiyo harumwa إذا زلزلت, na mwisonile suala ilo, mnambie bo fuizo ko ila wizo ndrabo, na mtso nambia ze roho zi change karitsa mahale, hale rudola pvwadzima, mndru bale mwandzani, rende rilo hatru, ridungana, rende rilo hawo, ana rudungana, risila ntrovi hunu, pvapvo risenda hule mafula, sudungana watoto kelila, ngaridjo rilo hatru, rende hawo la rili, rende hadja ye jirani, mndru ngu piho hapve jirani mtuzi, yo nde namna rakayi. Yapvo upandi, nde namna raka hali. Atsi pamba madaba, mndru ntsina mbapvi. Ye upendi, mi tsipa mtuzi wafi, mndru ntsiniya, nde namna rakayi. Ani mndru ngu tsiniyo jirani mba mtuzi, ula tsiniye jirani mba mataba, ula tsiniye, yewe urende, amba mdjo kopa mhogo, utsidiwaze, bamba bando, bihandza mba mhogo. Wallahi lazim. Nde namna ikaurika ya ze habari, ze roho zika ndjema, roho zika ndzuzuri. Yaani mndru ntsina mba mhogo yapvo ba, mbaba ho wana udjibwa no mhogo hata, na pvo ngari poma ele, sha ayi mba mhogo yatso djiviwa hata. Mndru ntsina mba mdje nike mndru mme, hundru wa kekeliyo, ze roho zi kekeliyo, namna iyo. Hata mndru aka hazima nguo yahe mwananya, mndru aka hazima nguo. Yatsi ile saluva lila walivaru mashuhuli yala tsi kandze nde mashuhulini kuna zimalo. Au ndzo urenge, ba lila kapvatsi tabu, hata nguo mndru aka hazima. Hauka ze roho zika ndjema, ze roho zika swafi, hata gauni mndru aka hazima. Buibui mndru aka hazima, bubu mndru aka hazima. Zibadilika hauka ze roho zika ndjema. Sha pvasa, zibadiliha zishanje, hata mndru yani hotsoba mndru mbe mndru nge muhara randzi. Yewa, mndru yatso unika mbe mndru nge muhara hula randzi. Kutsudjuwa heze roho namna zili. Ila ukarende na loha, uyadja loha, tu mndru nge muhara randzi. Yeba ye djo dahoni kana udja yani manisa ne mndru mshe. Ewa, yeba kana udja ni manisa ne mndru mme. Ha, iyo nde namna ndo aliyo basi. Ha, hotso bala mndru adjo dahoni ye roho ngiyo harara randzi. Ewa ine mbala hadja kana tsodja ya ndétourner, ya nrenge ye mndru mshe. Yewa, kwa izo ngizo. Bo fundi. Ntso muzisani, ngendjiyo harumwa ze secret za idha zulzilati, ni muzisoni randzi. Izo ngizo. Namnambiye randzi, ngendjiyo harumwa ze habari za idha zulzilati. Namniuzi, namnidjibu bo watukufu. J'aime na commentaire, izo ngizo. Mdru kutsobala mwandzani adjo dahoni, udo tunda ngundro mwandzani nge hawara he mdrumshe. Yewa, hayi. Udo bala mwanamshe udjo dahoni mwandzani waho udo tunda, uhundru bala nge hawara he mdrumme waho. Bo fundi, hayi, wallahi al-azim. Zinu zama za bizarre. Ngotsobala mwandzani waho udjo dahoni mwandzani waho. Ami, proche, propre ami. Umbalo udjo dahoni, udo tunda uhundru bala mdrumme waho asange dayi na ngulalo na. Bala sange hawara. Hazi bala mdru mwanamshe asarange mdrumme waho. Ewa, ha. Wandzani, hata wafamina wa karibu. Inu dunia ya bizarre rilio. Inu iwaswili hata emwananya mdru ngutsoboha mdru mdrumme. Ze roho ani. Omro rende hama zinyama. Ye Kur'ani yamba أولئك كالأنعام بل هم أضل. Ngapvo wanadamu wadjoka uka hama zinyama. Wo Mngu nde yahamba. Tsi ndami, tsi namba fundi nde ya mdru nde Kur'ani. أولئك كالأنعام. Pvwa wanadamu watsokao mauri zinyama. بل هم أضل, hata wowo watumbu mpaka. Sont pires que les zinyama. Uka nyama kadjadjo subuti, yani. Nyama kadjadjo subuti. Pvaha, kadjadjo subuti azifanye. Mbuzi, kadjadjo subuti azifanye. Yewa, kadjadjo subuti mbuzi azifanye. Kudja paro zona mbuzi au mbe azifanye. Sha nga wanadamu wadjo uzifanya. Izo ngizo. Haizo, mdru ngutsoka mhara, ngutsobala mdru adjo dahoni atsudja haridi ha urengeje. Bani besho katsudja renge mdrumme warenge mdrumshe. Ngutsodja urenge ye mwana. Yewa, haya, hawadja urenge mwananyaho. Udo andza utunde pvala ula mwandzani waho, pvala renge mwana waho nge hawara aye. Pvala sa renge telefoni nawe kuzidji. Pvala ngwa para nao nawe kuzidji. Udo andza utunde pvala sa nge ulalo naye. Ha, intso pvala udjo dahoni ki mwandzani wangu mwana, udja honrenge mwana. Wo ndo mdru ulalo we naye apvaha. Wallahi. Izo ntsufanya mzazi ndrongo izo ngizo watukufu ili ndjo ndjo harumwa idha zulzilati apva sha tsika handza randzi. Nimwesheleze ni mna ndrongo uwo mnike confirmation, ika ndizo ili mpartage idha zulzilati haraka, apvasa haina mdru apveza partage, combien? Huit fois. Au kana idha zulzilati ngiyo na aya nane, ngamwandzo ze épisode mbili zinu, iyo randisa juzi ne ya leo, urdjoka udjuwa, idha zulzilati ze secret zahayo, ka ngo isomo utowe masahiri, ngo isomo utowe ze blocage, ngo isomo Mngu yahubule ndrongo wandzo uzidjuwe, ngo isomo. Yani, ngandzao mdru ya partage ye darasa inu, huit fois, ili utriye niya Mngu aunike ze baraka za idha zulzilatil ardu zilzalaha, ipartage huit fois, au ka ze verset ngizo huit, haina aya yapvo uyihundre baraka yahayo ka upartage huit fois, Mwenyezi Mungu aunike maesha mema na unono. Apvasa ngamdjo ndjia harimwa 1 minute yapvo, ngamdjo ndjia harimwa ila darasa idha zulzilatil ardu zilzalaha. Watukufu, sha tsika handza nimweshelezeni pvanu ka ze ndrongo izo ngizo, ukana apvaha indrongo isa ichange, mdru ngu uriyo, au ka ngotsobala mdru hadja, eka katsudja renge mwana, au yarenge mdrumshe, au yarenge mdrumme, ngutsodja hautina fitina, haumanisa we ne mdrumme. Ewa, au hautina fitina, haumanisa ne mdrumshe. Au hautina fitina, hamanisa ne daho lahanyu. Au hadja, haukaza ndrabo, au henda mba yatsuona. Au harenge ze secret zilo dahoni, henda mbiya wandru wandru wadje. Yani, suwa ngurengo mdru dahoni, kadja renga, nguhumaniso, kadja humanisa, ngutsoenda hakaza le daho ndrabo, hawarenge ze secret zilo hula ne zaibu, hende hazitsamba. Na pvala hamba ula mwandzani waho, hamba ula mwananyu, hende handiso menye, le daho ilo na nkudi, le daho ilo bordel, ndo ulo bo badani, n'importe quoi, le daho ilo ze congélateur zahao ngizo vide, rendo dahoni iho, tsidjidji mdrumshe mwanyiho udjusambua, yeno mdrumshe mwanyiho, e mwana mwanyiho udjusambua, pvala sa hadja hangaliye mwana ho ye udjusambua, hangaliye mdrumshe haho ye djau, hangaliye bo bandani ngapvo nkudi, hangaliye, pvala sa hangaliya, na pvala wahamba we mwananyu, pvala hamba ula mwandzani waho, subhanallah alazim. Pvala hamba ula mwananyu, hamba ula mwandzani waho, humlaliko dahoni, basi ngutsorenga, haina mbaruja una, hende hatshamfwa le daho, hende alimenye, hende menye le daho, harendedje, subhanallah alazim, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na harimwa maulama, ibasi ngapvo fundi mbole, ili nindjo harimwa za idha zulzilati apvasa, ngapvo fundi mhuu harongowa hamba ukana من أشرار الخلق, harimwa wanadamu wayi, من أكل في بيت, nde mndru yalamba hindru dahoni, وأظهره, yayabaliya ze, emba hindru enda yaivumbuwa mahala. Mndru yalamba hindru, yenda yaswifu emba hindru ila mahala, hundru wadji yaiswifu naye emba hindru ila. Wao mengoni mwa wanadamu walaaniwa harimwa edunia inu. Yani hulimba hindru dahoni, Ngondo wavumbuwe uka hoda hone hula rikayi ho sha umhogo kwadjaiva. She ndrovi ipvihwa nayi, she maele yapvihwa nayi, sha wo mtsuzi wa tashingu, sha ye nyama ikadjao. Basi ngo waziwa harimwa ye أشرار الخلق عند الله. Ngo waziwa harimwa les mauvais humains dans ce bas monde. Ngo ngawe parmi yaho wandru wa iduniani hunu, na pvo masikini, iyo apvasa owandru kwatsi 5%. Humrenda vumbuwe mbendru ndjema ya ila dahoni, iyo 2%. Pvo futsi pia, mdjo katsi pia, iyo 2%. Wende djwenda vumbuwe mbendru ndjema ya hila. Sha ye 98%. Ngutsodjo rantsi mbendru ndjema ya hala, yende ya vumbuwe ye mbi, ya tsombe nyale daho. Na izo kazilelo. Yewa, apvo nahambia ka ngodjo hala harimwa meza, shahula hutabiha, ufanya mikate, ufanya sosi, upia, haize ndrongo pia ngizo sepo. Ye ngutsodjo angalia mba ndrongo ya djana ipvala, yo ndo yadjo bala roho hende ya hambe ya menyele daho, ya tsosijile daho. Izindru za kabala pia, kana uziona. Na pvalali mkatafuta upvihwa ndro, pvalali ntibe ipvihwa ndro, pvalali dja, sha yo tswangalie mbendru ya djana iya bale yende, mkate tsuwo, mkate wo upva nayi, mkate wo udjipva nayi, mkate wo, subhanallah. Ipvani zindru za kabala wazila, kudjadjuwa wenda waswifu ndjema. Sha wo tswangalia ya djana yi, wo tswangalia ye mbi, subhanallah al-azim. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Subhanallah. Haizo e dunia inu watukufu, ngamdjo unisamihi nguzisani kaze ndrongo izo ngizo au kazitsi, ya ukana e dunia apvasa ishanje, hata mndru yeni kwambe ndrungu lungu tsori yeka, ipvani wenyi hani kaza barindi ne mbendru, na mi kadja paro ni pvamba helu, mndru ngutso hura, deka utso pvamba helu. Ila rado paro no malahoni, apvaha besho mndru atso bala dja, mndru ngutso riyeka, yewe ihani pvembendru ntsambari. Hata mndru una mbendru dahoni ngushanga, e dunia djani yo pvanu ndo. Fulani, ndo, mndru kutso shangaya. Mdzadze ndo, iwo, sihindri sinaye. Iwo, mndru woko ye kandza bwele dzitswa riwone. Mndru wa roho mbi nasi. Kadja paro ni pvamba, ye pvanu mkate una kaudja no zabadi. Mndru ngutso rindi ndero, inde namna e dunia iliyo. Subhanallah al-azim, la hawla wala quwwata illa billah. Yo nde mana ikao ngandzao, mndru yadjoka mengoni mwa ze ndrongo ikao parisa mba indru bizarre dahoni, shahula kutsudjuwe mndru, au ngawe ye roho yaho kaitsi makini naye, uparisa nguo dahoni kutsi tranquille ne nguo ila, uparisa mba hindru pvontsi kutsi tranquille, feyi za ndzihwa ndzihwa shiarabu na harufu zindji zindji. Yewa, nemu ngapvo aya Kur'ani. Ukaya wawe Kur'ani yekedwa ndzihwa yelembeziwa mahala yekedwa ndzihwa yetulwa mapvoshoni. Ani wandru waho ugangidwa dungwa ndziha zifusi na madjaudjauja. Izo, yeka uziparisa dahoni, mbendru ya ndzihwa dja uparisa feyi ya ndzihwa ya, aya na fadjaudjau dahoni. Lazima uke makini, wishiliye إذا زلزلت الأرض زلزالها, udjuwe ze habari bo watukufu. Fundi endjiye oharimwa ila sura ya إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ngaridjo ndjiya pvasa oharimwa ye sura. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema. Ngaridjo hadisa ze ndrongo apvasa inu, ntsina urenga wakati mwindji, hauka ze minuti zahenda zika zindji, sha karidja zirenga bure, hauka rikamba ndrongo za muhimu, hauka mtrume hamba ukana الدين النصيحة. Ye dini, wandru ndo naswihiana, mndru nika mndru conseil, ye mweshelezi za si wanadamu. Haizo wakati mwesheleza ni ze ndrongo izo, mndru asango elewa, hasange prudent, ze habari izo bo watukufu. Fundi etowe Fatiha redjuse e boyingi, numéro spécial ya إذا زلزلت الأرض زلزالها. Raha nedja idjusa, na mnisamihi mna ndrongo mtiti mdzima, raha nedja djusa ye boyingi. Na mnipve mna dakika mdzima vite fait, uka ngizo très important. Mnipve dakika ndzima ha trois choses. Dakika ndzima, trois choses vite fait, nge ndjo harimwa إذا زلزلت. Trois choses vite fait. Première chose, yani, mndru yatsidjo amba ukana ngena wandzani wendji, hama nde ze puzi za nyile ulo nizo wetsodjo. Mndru yatsidjo djiswifu ka mi ngamina wandzani wendji, ngamina famille ndji, ngamina wandru matajiri, mndru yatsiparo djiswifu. Wala mwanadamu yatsiparo djiswifu ka ngena wandzani wendji. Au ngena famille ya wandru matajiri, au ngena wandru. Jamais, harimwa e dunia yinu. Mndru yatsiparo djiswifu ukana ngena wandzani wendji, au ye famille yahahe ngiyo na matajiri, au ngiyo na wadjomba, au ngiyo na wandru fulani, au ngiyo na wandru dja. Mndru yatsiparo. Utsiparo, ani mndru, amni mnikone conseil iyo ngena ndise. Sababu mina ndrongo ndraru vite fait nge ndjo harimwa إذا زلزلت. Première chose, mndru yatsiparo kana twamaya harimwa e dunia mwiso inu, mndru adjiswifu ka ngena wandzani wendji, walona maana, au mndru ngena famille ilona mbahindru, au mndru ngena famille wafanyo hazi, au walona maesha mema. Hauka no wakati wa tabu, ngodjo djuo kabla ngawe na pale, sha kutsina hata nyile ndzima ho itswa dju. Ze nyile, owandru ulo na uwendji hama nyile zinu. Wakati wa tabu, utso sante vale una pale tu una kovu. Wakati wa tabu, ndo wakati udjo udjuka pvala zila tsi nyile, sha pvala she hitswa shaho ngawe na kovu. Pvala ngawe na kovu she hitswa lila pale, sha kutsina nyile. Wakati udjo uhundrwa ni tabu. Wakati udjo uhundrwa ni problème, wallahi l'azim. Owandru udjo waona, yo ngodjo waza un, deux. Izo cheveux trois. Izo cheveux ndraru. Trois cheveux. Ze nyile izo pia waziona. Basi wakati udjo hundrwa ni tabu, ngodjo waza un, deux, trois, hata trois izo zindji. Nyile ndraru izo zindji. Kayiri mndru mdzima wa kweli. Kayiri mndru mdzima wa kweli nawe, udjo husikiniya, yahuvwerehe, yadjuwe ka ngawe na tabu, yadjuwe ka ngawe na raha, yadjuwe ka ngawe na furaha, yadjuwe ka ngawe na hamu, yadjuwe ka ngawe na huzuni, eze mbi zaho yarwaye, ze tabu zaho yarwaye, kayiri mdzima uwo, raha no wandru mndru adjifaharu ka ngami na famiya, wandru matajiri, wawo piya yo batahani. Wakati ze mbi zidjo huhundra na tabu, kuna uwaona. Wotsoba ya ze telefoni, wotsoba ya ze telefoni, wotsoka hama wo kwa hudji, wotso hurantsi, ze mbi zila ziuhundrwa wetshi. Ze mbi, izo zahwa wetshi. Sa ze ndjema, yo wakati wo hudja. Hayizo tsikandza nimnikeni mna wasiya uwo ili nindjiye oharimwa ye Idha Zulzilati, mbaya hangu mbaye tambwe, hamba ukana, raha, kayina mzale nayi. Hamba mwandza mndru, mndru mdjula shida dju. Ba raha, kayina mzale nayi. Wo mbaya hangu. C'est mon grand derrière, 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 grand-père. Ye uhirwa mbaye tambwe. Harimwa wandru wa Ngazidja, wo mbaya hangu swafi. Mbaye tambwe. Alaguwa hamba ukana, mwandza mndru, mndru mdjula shida dju. Ba raha, kayina mzale nayi. Mndru ahuvendzao, utsomdjuwa wakati wa tabu. Wakati ulo na problème, ngodjo djuwa wa kweli nawe. Hauka ika ngawe na raha, wandru piya wotsoka wananyu. Hayina mndru yetsodja, pvala mi famiya yaho. Pvala mdzadze haho, pvala mwananya mdzadze haho, piya wotsoka famiya yaho. Piya wotsoka wandzani. Ika ngawe na mba hindru, hayina mndru yetsomba mi mwananyu. Hayina mndru yetso utsengele. Moko ngwandzo aprofita renge. Sho wakati wa tabu, wandru hutawa. Yedjo baki nawe wakati wa tabu, wo nde wa kweli. Wo nde wa kweli. Yedjo baki nawe wakati wa souffrance, wakati wa tabu ze ndrongo zitsokiri. Wakati ze ndrongo piya zabaliha zitsokiri. Yo nde wakati udjo djuwa wa kweli. Wa uwa shashi. Yo nde wasiya nakandza nimnikeni, uka mratsi ndo djiswifu, ba ngapvo walo na famiyi, ngodjo ona wandru watabiha wo ndziyani, ka udjwandza ngane ze famiyi zahawo. Wo ngwaona majumba, ngwaona magari, no wana wo dahoni ho ngwa souffrir. Uzisa. Ngodjo ona wanawashe ngwa souffreo. Mwanamshe ngweshi ni mndru mmahe, hata kwatsundra mbe ndru walipva, na pvale famiyi yahe mwanamshe wola ngwaona mali na utadjiri kwatsina haja na. Wala watso mwantsize mndru mmahe, uka katsina ndizo ngena kubasi umlao. Wewa, hayibo nahwambiyao. Ngodjo wona ze famiyi ngiyo na mapesa, wadjomba na djao. Mwanamshe ulo, wala mdjomba hendo, mdjomba, neno tablo la. Ye wale mwana mwanamshe hendo fulani, ula ngwaona mwaye. Ye wale mwana mma hendo ndopvi, wala ulo na yemi. Sabu wa ngu souffre, basi, watso mhantsize mndru mme, basi, kwatsina haja na. Watso mhantsize mndru mme, ika mndru mme hundru ndizo mndru mme kadja hundra basi. She famiyi, wamlawa 100 kilomètres. Na pvala ngongena wadjomba ngena. Sabu pvale eka ngena mali. Piya wadjo kudjeni mndru ambe mi mdjomba. Ewa, tsuhwambiyazo. Eke mwanamshe ula ngena mana, hadja faida, hadja utadjiri, hadja neema. Hayina mndru ngudjo kudja ambe mi nde mwana, mi mdjomba. Ini mndru ngudjo ambe mi nde mwana mmaho tengweni. Wadjo dja harimwa le tengwe ne sali, wadje wadjidjuse, watre makoti, mi mdjomba ya mlozo. Ewa, ngunihambiyao. Ini mndru ngudjo kudja, mi mdjomba ni mamlozo. Nisiloza, mwanamshe wangu, unu azalwa ni maswere, unu, wadjo udja pvweni mndru adjuse mwana. Mi nde mwana mmahe, abalele koti wadje wareme, eka hudja mana. Ini wakati ulo na mana, ngodjo ona ze famiyi zo piya wadje ni mndru adji. Sheka ngo harimwa tabu. Eka ngudjo wona tabu ndzima. Wotsoka hama wo kwa hudja. Izo, ye duniya ya leo yinu. Mndru yatsiparo tsaho itswani uka ngawe na famiyi ndji, au famiyi ya matadjiri, au famiyi djao. Jamais, au ngawe na wandzani waho, wendji, walo na mwaye. Jamais, ye duniya ya leo yinu. Ye duniya leo yinu, ya Rabbi nafusi, ya Rabbi nafusi. Kayiri uzingare mdzima wa kweli nawe bo mze. Zingara ye mwa kweli nawe, beshwa mdzima. Zingare wa kweli nawe, wakati wa tabu wamwona, wakati wa shida wamwona, ba ye duniya yinu, ngodjo regretter. Watukufu, tsisanga mdjiyo oharimwa e darasa yahe Idha Zulzilati, Hauka tsikandza nitowe wasiya rangu, tsikandza nirenge conseil rangu. Ngaridjo ndjiyo harimwa إذا زلزلت الأرض زلزالها, ngaritowao e Fatiha, na pvala tsamba mi na ndrongo ndraru, halafu ye ndrongo ndzima ndiyo tsika humnika no wasiya. Woka mdru tsi ndo djifaharu ka ngena famiyi zindji na matajiri na ye duniya inu ya maajabu ye duniya riliyo. Ya pvili, vite fait, nindjiye harimwa إذا زلزلت, ya pvili, ndo ukana, ngapvo mndru wandzo yavotiwa Farantsa, hatsotangaza uadui wahahe, ntsudjuwa pvala latse kaseti djiba ninge mdjufumo, wambwa tsi dji Zemmour, woyi mndru wambwa Zemmour, Zemmour hari uwo filozofi Mfarantsa, she filozofi yahe tsi djambia, filozofi ya Zemmour uwo, tsena filozofi ya mndru na idire mema masuzi ho mdjufumo, hasubutu harongoa amba eka hundru ze voti, kapvatsi mndru msilamu udjo zalwa Farantsa, udjo parwa le dzina la Muhammad. Yaani, mdjufumo yalatse kaseti, hata le dzina la mtrume limtra mbahuma, limtra diare. Mdjufumo, mdjufumo, fundi, mdjufumo. Hayizo ya pvili ndiyo namswaliye mtrume, rimwonese uka pvanu kuna ushinda uyenge le dzina la mtrume, ewe ndopvi tsena we ndopvi, mdjufumo walatse kaseti. Namswaliye mtrume nyontsi piya mtriniye mtrume swalatu na salamu. Ngeridjo huwandisa e darasa he إذا زلزلت. Iyo nde ya pvili, ikao nge bidiyo, namumtriniye mtrume j'aime spécial. Namswaliye mtrume mtriye commentaire bo watukufu. Ile fu, ile fu, tsena hadjuha mo mdjufumo, tsena na ndjuhe mo, tsena pvo raha ngudjo latse kaseti sha pvo raha, hapvo yahima adui wa mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hata le dzina la mtrume, hangalimlatiza we kaseti. Yaani, wo mdjufumo yalatse kaseti watukufu, Waisilamu tsikandza ya pvili, rilaani ze ndrongo izo, uka izo tsi ndrongo zabidi mwanadamu asubutu yazambe, yakene uadui wa utsoyenga mtrume wa kamili. Mtrume wa kamili kadja urenda ndrongo, mtrume wa kamili kadja hudeya, kadja ufanya mba ndrongo. Utsodja wambe ngwandzo uvotiwa, eka uhundru ze voti, ye article yaho ya mwando udjo hifanya, kapvatsi mwana udjo zalwa Farantsa, udjo djuwa yado parwa Muhammad. Yapvo hayina mndru udjo parwa Muhammad, ngodjo mtowa harimwa yentsi umbadile le dzina. Yapvo eka mndru ngu parwa Muhammad, yapvo ngena nationalité française, yapvo ngodjo mshandje le dzina, soit, yeka kadja shandje le dzina, yatolwa harimwa yentsi, hayina mndru udjo zalwa Farantsa katsina ruhusa ukazwa le dzina la mtrume Muhammad. Ishiya udjufumo na uadui na urohombi, yaani, yapvo ndo mahala wanadamu wawaswili, subhanallahil azim, yapvo yo hambwa e kaseti itawa, yapvo randzi hambwa Zemmour, yapvo ngena Alzheimer. Wola Zemmour ngena Alzheimer, hauka pvo halatse kaseti nde mana ambwao Zemmour, ça veut dire Alzheimer. Ye Alzheimer double wangiyo Alzheimer, yo nde mana subutu yamba ndrongo hama ndizo mdjufumo yalatse kaseti hama nduwo. Mwenyezi Mungu narihifadhwi ne shari shahe bwana uwo, yarihifadhwi ne roho mbi yahe bwana uwo, hauka kana ushinda yarongowe mtrume, wala kana ushinda yadharau mtrume, wala kana ushinda yamenye le dzina la mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yo nde numéro 2 nakandza nambe, ngendjiyo harimwa إذا زلزلت. Fundi, ze minutes ngizo ntsashi. Na senga sina witishozi, ngaridjo waheri zambe, kapvatsi hata mushkila, ze minutes kazitsi ntsashi, ngaridjo wahapvasa rindjiyo harimwa إذا زلزلت. Yo nde numéro 2 nakandza niyambe, niyesheleze izo ka ngarilaaniyo, makalima mayi hama nda yawo ya mndru wa manduwo, ya uka hari ngwandzo avotiwa, hakika hastahiki yake mdjufumo, tsena daba la ure, mdjufumo, djuhamo ya djuhamo. Ye numéro 3, namnisamihi, ngamina wafati, sha uwo ngaridjo towa fati ho mwisizoni o wafati, haukana yo nde namna he duniya sontsi piya ngaridjo ka hufa, mndru tsokana hamu, eka mndru afiwa, owe hamu iridi tsena iroha, yo nde namna he duniya. Duniyani hu ngaridjadja ribaki, ngaridjo ka hudja rilawe, ezo ngamina wafati, be mana natsufanya darasa djana, sha ngaridjo humtole Fatiha o mwisizoni mwe darasa, ho handza hehe Rabbal Alamin. Sha raha nidjandjo harimwa e darasa e Fatiha he mndru yahafa ridjo mtole mwisizoni, sha ngamina Fatiha nandzo nitowa pvanu ntsidjo idiwaza. Namnisamihi be Fatiha ya mwandzo nitowa pvasa ntsidjo idiwaza, yo Fatiha spécial, fundi kundja harimwa إذا زلزلت, namnisamihi ba inu ngiyo mfano mhuu. Inu mfano mhuu exemplaire. Namtse j'aime spécial yahe Fatiha nitowao, ngerindjiyo harimwa إذا زلزلت. J'aime spécial, fundi, tsamba namtriye j'aime spécial, bofu, namtriye j'aime spécial, mi ndo mwambiyoni, j'aime spécial. Namwitriye harimwa wanawashe wa ilitsa wanu riwatolao Fatiha pvasa vite fait, ili randise darasa. J'aime spécial namwatriniye. Wanawashe waili walaya Maore harimwa wo mdji uparwao Porowani. Mdji usihirwa Porowani, Porowani. Mdji uhirwawo Porowani. Na mwatine j'aime spécial ngena nise darasa. Na mwatine j'aime spécial wanashe wa ilima jeunes. Deux jeunes filles de Porowani. Wala harumwa mdji uhirwawo Porowani. Bawo hafariki ngena muda ye uparwa Daoudou. Son père, ou leur père s'appelle Daoudou. Bawo e uhirwa Daoudou hafariki, déjà ana muda, ahirwawo Daoudou, mahe ya mzaya Daoudou wo bawo akohirwa mama akopirwa Safi. Yaani sa maman s'appelle Safi. J'aime spécial na mwatiniye, ili nitowe Fatiha vite fait, ili rindjiye harumwa ye darasa yahe Idha Zulzilat. J'aime spécial. Pourquoi j'aime spécial ? C'est la première fois. Rangu nandisa ze darasa hata leo. Hata nyinyi ngamdjo unambiya uka c'est la première fois. Rangu rilo harumwa darasa. Leo handa. Leo handa, watoto wanawashe waili, wawala Porowani, Mayotte. Ngamina ntsihu za waza pvanu, 3 jours, 4 jours pvanu, watowa 700 euros, ngwandzao ze 700 euros izo, zihule matériel yende msihirini, djina mna rikusa ida misihiri, au zihulwa ndrongo zipvehwa harumwa madrasa isomesao Qur'ani, ili ritowe Fatiha ya mbaba hawo yahafa, Mnyezi Mungu yarehemu mbaba hawo ho kaburini yaliyo yako harumwa ye ze jardin za mbepvoni. Na mumtine j'aime spécial watoto wawo. Les deux jeunes filles, c'est incroyable. C'est la première fois de ma vie. C'est la première fois. Fundi, wallahi, leo handa. Mi hisha mndru amba bo fundi ritole Fatiha, ba ngasina mndru yahafa. Bo fundi, mi hisha mndru, mathalani, bo fundi mndru leo, mndru amba ngwandzo Fatiha. Bo fundi tsifwani mwana mma hangu ntole Fatiha, hapvo ba fundi djana. Mi hisha izo. Bo fundi mwana mshe wangu hafu juzi, tsikandza Fatiha. Bo fundi mbaba hangu hafu djana, tsikandza, mi hisha izo ka mndru wa eri darasa hafiwa ni mndru djana, juzi, ngwandzo rimtole Fatiha. Mi hisha dja. Sha mndru yahafa yalona 1 an, 2 ans, 3 ans. Wana wa jeune waili, wanashe waili wakentsi wadjifikiriye. Uka pvanu ridjwandza rende mbaba hatru ndjema. Na hafu. Ridjwandza rilipve mbaba hatru ndjema. No hafu. Ratsopvendza rimfanyile mbaba hatru ndrongo wo rimonese mahaba. Wo rifanyo hazi rimwangaliye. Sha hafu. Na ritowe 700 euros so waili. Zende zahulwa matériel yapvehwa msihirini, wo ummati wahe miliye zaho wanadamu wa eri darasa wala, watowe Fatiha iyo, ze amina izo zontsi piya, zidungane ne swadaka iyo, mbaba hatru yake harimwa ze hero kaburini. C'est la première fois, vraiment. Na mwatine j'aime spécial, c'est la première fois. Ntsaparo. Mi hisha mndru ngwandzo Fatiha yahe yeye ze ndrongo zahe zike ndjema. Mi hisha bo fundi ye mwana hende harejetewe papier, zo ndizo rikofanya. Abo fundi mdzadze ngwandzo ahundre mba séjour, mi hisha izo. Abo fundi ye mwana ngwandzo azaye, mi hisha izo. Sitso djeshela sisi. Ewa, sitso djeshela ze problème rilo nizo. Bo fundi tsidjwandza nihundre nyumba, bo fundi tsidjwandza mndru mma ahundre hazi. Sha wala warizaya wahafa walona maha na maha walo kaburini. Watata mndru wesheleyo. Eka riweshela bese nde karitowa Fatiha pvanu, ramba na ritole wariza Fatiha, ritowe Fatiha. Sha uka mndru yafanye geste hama ndiyo, wallahi, ye fikira yo indjipviya de mana na ivumbuwa rane djandise darasa, zabari isomeso wana wanu. Bo fundi, na mtedje emu ba iyo wadzadze hatru, isomeso wana wanu weshila we darasa inu. Weshelo wa wazaya. Weshelo wa wazaba haina mdzadze, haina mbaba yedomba dua, Mngu nipve mwana, udjo doneshela yenipva Fatiha ye hale hale iyo. Na mzambe bo wadzadze mtedje emu. Ça me fait, ye geste iyo yin tremble. Watoto ngwawonao hama iyo mbedru sa, sha mi ni fundi, nidjuwao. Imana mdzadze, imana mbaba, ika wende akhira, nidjuwao. Ye geste, intsongeza wami tsi tremble. Tsiuzisa, hwamba ngamwandzo ndrini. Bo fundi ngasina 700 euros ndami ne mwana mari la poro, tsidji Porowani, Porowani. Halafu ngamwandzo hadje ndri, mhundre mdrume ha, tsi ndrongo za mdrume. Mhundre hazi ha tsi ndizo. Emrende arifanya hazi, rihundru mna riali, arifanya mdru atowa mba hindru yapvo, ritsanganya ngasina 700. Ye objectif yahayo mbaba hatru hafu, ça fait longtemps bo fundi, Halafu wendo djudjuwa, wangaliye setsa yo ihulwa matériel, ipve harumwa msihiri, dje namna ridungo saide misihiri eke lila, au ipve harumwa madrasa usomesa Kur'ani, katuri tole Fatiha, utsanganye ne swadaka iyo. Mwenyezi Mungu adjaanlie mbaba hatru kaburi nalo yake harumwa ze neema za Mungu, akarumwe kheri, apvo rafanya mba hazi radjwandza rimnike, no hafu rifanyile edini ya Mungu, uombe, wallahi, yani, ça me, vraiment. Non, c'est des jeunes exceptionnels. C'est bon exemplaire. Na mwatine j'aime spécial tsena bo fundi, bo fundi nono na mwatine j'aime spécial. Fundi ndjo harumwa idha zulzila, ngamdjo ndjia pvasa harumwa idha zulzila. Sha hakika initushe roho, pvo yaka wotsi wandru madzadze, wandru maduhazi. Yo nde yantushe. Wotsi wandru walo na 40 ans na 50 ans. Jeune fille, o watoto ma jeune. 700 euros, ula matériel izi hulwa zipve msihirini. Utowe Fatiha harumwa edarasa, wo ummati ula wapvoshele amina bo fundi. Oh la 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 la. Zabarindi, mbaba hatru kaburi naliyo. Mwenyezi Mungu yamshafi, mbaba hatru kaburi naliyo. Mwenyezi Mungu amtrembe pvoni, mbaba hatru kaburi naliyo. Allah, Allah, quel geste. Quel geste. Mungu naripve wana, eke linu wadjo ureshele wakati ridjo ulawa. Narambe amina. Mungu naripve wana, watsodjo renga wadjirumilie mali ne maesha hawo warediwaza. Mungu naripve wana, watsodjo reshela waritola Fatiha. Wetowa swadaka, wetaze niya, uka Mungu nadjaanlie swadaka inu iwaswili mbaba hangu na mdzadze hangu. Mungu naripve wana, watsodjo reshele yaye hale hale iyo. Allahumma amin. Mungu naripve wana, watsodjo reshele yaho makaburini riliyo. Uka wakana wababa hawo wakauwandza, wakana wadzadze hawo wakowapvendza, ya Rabbi ripve wana. Watsodjo reshele yaye hale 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 iyo ritsoenda umbele yaho, wadjo ripva Fatiha. Na ufanya ndjema we ritapvo haro harumwa ze ndjema. Hata wetowa swadaka uke swadaka inu ze adjiri Mwenyezi Mungu tsonika waniza ho kaburi. Ya Rabbi, ya Rabbi. Watukufu ngamdjiyo ogharimwa idha zulzilatil ardu zilzalaha. Naritowe Fatiha yahe mbaba waho watoto wanu. Ikao owana hawo waili ndo wakautsaha e Fatiha yinu. Mbaba hawo parwa dudu yalawa harimwa omdji wa Porowani. Ikao dudu wo afariki, ikao ye mdzadze yazaya uwo dudu wo akoparwa safi, narimtole mbaba uwo, ikao owana hahe watsahe Fatiha iyo, tsi répéter, tsi répéter, ili ikaye exemple yahatru, ridjo sheleya owafu wahatru, resheleye uka pvanu makaburini waliyo ngwaona besoin yahatru, resheleye uka warirende ndjema zindji, ritsitso ghafili haneza hatru riwadiwaza. Mwenyezi Mungu narehemu mbaba ho watoto wanu ikao wafanya geste ya exceptionnel. Mwenyezi Mungu adjaanlie swadaka iyo ikaye sababu mbaba hawo yako harimwa ze jardin zahe mbepvo. Mwenyezi Mungu nadjaanlie swadaka iyo ike sababu ze rahma zo kaburini Mwenyezi Mungu anike mbaba hawo. Mwenyezi Mungu nadjaanlie mbaba hawo ikange harimwa raha, Mwenyezi Mungu awendjeze ze raha, awendjeze raha. Ikange harimwa tabu na adhabu, Mwenyezi Mungu yamtowe harimwa ze tabu izo ne ze adhabu. Mwenyezi Mungu yatriye mbaba hawo harimwa e Jannatul Firdausil A'la. Mwenyezi Mungu yasamihi mbaba hawo, yamsamihi madhambi yahe yontsi pia. Mwenyezi Mungu adjaanlie Fatiha inu yaho ummati unu wontsi pia. Ye Fatiha inu ne ze amina zinu zidungane ne swadaka iyo, zikaye baraka na maghfira na rahma ya mbaba hawo uparwa dudu, uparwa Daudu. Mbaba hawo asihirwa Daudu, bawo akohirwa Daudu. Tsi dudu be akohirwa Daudu, bawo mbaba hawo yakaparwa Daudu. Mwenyezi Mungu adjaanlie mbaba hawo Daudu yakayo harimwa ze rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu yamnike ze rehma, yamnike ze baraka ne maghfira. بهذه النيات تقبل هذا الدعاء. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك وأنت الله في عليائك. اللهم اغفر لعبدك داود. اللهم إنك تعلم اسمه داود واسم أمه سافي. اسم أمه سافي. اسم أمه سافي والاسم داود، وأنت تعلمه واسم أمه سافي. يا ذا الجلال والإكرام، تعلم اسمه ونسبه وأصوله وفروعه. اللهم تقبل هذا الدعاء. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله. اللهم اعف عنه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله واجعل الجنة مثواه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم أدخله الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. Eka nge harimwa ze rehma mwenjezize, eka nge harimwa adhabu mtoleze adhabu. Umwaswilishe dua inu neze amina zinu, neze baraka zahe sadaka iyo udjaaliye yawaswiliwa neze rehma neze baraka, yende yambilwe uka owana hahe wo waili wanashe, wamvumbuwo harimwa wo umma, wamwesheleyo harimwa wo umma, wambeshe yakadona bambu la kheri la maghfira. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزده في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، واغفر له ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعله من أهل الجنة، اللهم اجعله من أهل الجنة. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu, baada ya uhimidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha za rahma zahahe Allah yarinike, ze rahma zahahe yarinike na maghfira, ngaromba Mwenyezi Mungu arinike ze baraka zahe sura yinu, إذا زلزلت الأرض زلزالها, narambe amina. Apvasa inu nde Fatiha yahatru, ikao kayina urenga dakika nyindji, 1 minute basi. Mwenyezi Mungu narinike ze baraka zahe sura yinu, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Mwenyezi Mungu narinike baraka he sura yinu, yarinike ze kheri zahe sura yinu, yadjaaliye sura yinu ike baraka yahatru, maesha mema, unono, rasi ro wana, rasi ro warizaya. بسم الله الرحمن الرحيم, ngaritowa we Fatiha apvasa, ikao kayina urenga dakika zindji, ridjitamaniye ye sura yinu, ili rindjiyo harimwa ze habari za إذا زلزلت. Mwenyezi Mungu ngarihuombao urinike ze kheri za إذا زلزلت, rasi ro warizaya, walona mo, ro wahafa, ridjikusudiye, riwakusudiye ye sura yinu, sontsi piya. اللهم إنا نسألك, Mwenyezi Mungu ngarihuombao urikusudiye ze kheri zahe sura yinu, ridjoka uyeleza ze secret zahayo apvasa ne ze baraka, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Mwenyezi Mungu urinike ze baraka zahe sura yinu, urinike ze kheri zahe sura yinu, urinike maesha mema, udjaaliye sura yinu ike shifa yahatru, rindjiye mbepvoni, udjaaliye sura yinu ike baraka yahatru, urinike maesha mema. Hayina ulona haja, yadjwandza zaye, yahundre wana, yahundre maesha, yahundre bahati. Mwenyezi Mungu urinike ze baraka zahe sura yinu, rasi ro wana, owahafa pvao wanike ze baraka zahe sura yinu, wanike maghfira, ridjitamaniye sura yinu sontsi piya, rasi ro warizaya, ra hayina mndru ikao rimvumbuwa, au mndru yalo pvanu hakusudiya, e mwananya, au mdzadze wahe yahundre ze baraka zahe sura yinu, ikao ngaridjoka uyeleza ze habari zahe sura yinu yabidi mndru yazifanye. Mwenyezi Mungu urinike ze baraka zahe suratu yinu, rasi ro warizaya, reze famiyi, ro wandru wa kheri, nasi ro wana hatru, ro wandru washe hatru, ro wababa hatru, wadzadze hatru, ra hayina mndru ikao rimkusudiya, au rimtamaniye sura yinu. اللهم إنا نسألك بركة هذه السورة، اللهم ارزقنا بركة هذه السورة، ارزقنا بركة هذه السورة مع أولادنا وبناتنا، إخواننا، أزواجنا، آبائنا، أمهاتنا، ولمن قصدنا لهم بركة هذه السورة. اللهم بارك لنا في هذه السورة الزلزلة. اللهم بارك لنا في هذه السورة الزلزلة. اجعل هذه السورة مفتاحا لنا في كل خير ومفاتيح الفرج والرزق الكثير والرزق والصحة والعافية. وبارك لنا وارزقنا خير هذه السورة الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا خيرا، أن ترزقنا بركة سورة الزلزلة. إذا زلزلت الأرض زلزالها. اللهم ارزقنا بركاتها وخيراتها وفضلها وكرمها وخيرها وفضلها. اللهم بارك لنا في هذه السورة المباركة، ارزقنا بركاتها وخيراتها وبركاتها، واحفظنا من شر الوسواس الخناس، واحفظنا من شر الحسد والسحر والعين والشياطين، وبارك لنا في أمورنا، بارك لنا مولادنا وبناتنا، أزواجنا، أولادنا، إخواننا. اللهم سهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير. اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا، اللهم اقض حوائجنا. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. Hayina ulona haja, djaaliya ze baraka zahe sura yinu zike mifunguo ya kheri yahatru sontsi piya. Hayina ulona haja pvanu, wandzo yahundre mdrume, yau yahundre hazi, yahundre mapapiya, wandzo nationalité, wandzo yahundre visa, wandzo yahundre msafara, wandzo yahundre wana, wandzo ya wana waleke walekelee, wadunge ndzia ndjema, wafungwa ndzo warohe, wadunga ndrongo mbi wadjandza walekelee, walona ze haja, haina ulona haja djaaliye sura inu ike mifungo ya kheri, haina mdzima pvanu, yakunde ze haja zahahe, udjaaliye sura inu ike baraka yahatru, ike sababu rindjie mbepvoni, ridunganise ne mitrume undjia mbepvoni, ye sura inu irihifadhwi, re Kur'ani yontsi pia iripvirilie, irihifadhwi ne ze husuda ne masahiri ne mashetwani. اللهم إنا نسألك خيرا، نسألك بركة هذه السورة الزلزلة. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا وسهل لنا أمورنا. واللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islamu, بسم الله الرحمن الرحيم. Risa hama ndo wakati unu rizambao sontsi pia, ngamdjo unisamihi sontsi pia, harimwa mna dakika mtiti pvanu, risa ngarindjiao oharimwa ila surwa na zila secret zahe surwa إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ngaridjo uzeleza o wakati nda unu wo karina henda hule, isheleye ze minuti tsidjo henda bo watukufu wa kheri. Bismillahi, naritriye ze ceinture ili ripve ze rinote. Attachez vos ceintures ili haina mndru yanote, ngasina huit choses usiku wa leo zahe surwa yinu, ye mndru isomadje, ye mndru usoma nkado ngapvi, eka ngulalo, Mnyezi Mungu yahubuliye zila ndrongo eka ngondo wazitsahe, au yahonese zo, au yahubuliye zo, ye surwa yinu mndru usomadje, ili eka mndru ngena ndrongo zindji za bloqué, Mnyezi Mungu yahudébloqué heze baraka zahe surwa yinu. Ye dua mndru yakohisoma tsena, eka mndru asome surwa yinu, dua ya makalima mashashi, ili mndru yaonesiwa zila ndrongo zahe, yadjuwe eka ngizo djawa udjawa izo pia, ngaridjo uzidjuwa pvanu. Ye surwa yinu ngasina ndrongo nane, huit choses, ikao ramba ngasina 15 choses, djana rivumbuwa six, yapvo harimwa six razivumbuwa, yapvo ribakisha beseye huit hau neuf, harimwa nyinyi wataalamu waheze mathématiques, yapvo eka ramba 15 choses, rivumbuwa six, yapvo izo six, yapvo wabaki quatre, wabaki na cinq. Yapvo ndile mdjoto bofu, yo tsi huit, apvo izo neuf bo fundi. Hauka izo quatre, wabaki tsena na cinq, apvo izo neuf. Nyi nde mdjuwao eka quatre, eka neuf. Fundi narindjiye hondziani iripveze rendeleye. Mnyezi Mungu nariauni yarinike za kheri. Raha ne djandjiya oharimwa ze ndrongo zinu, msamtriye ceinture, narilaani she itrendwa shadjiri Komori iho, shahe mndru yaparisiwa, yatsindzwa, yatondolwa, ye ziba nde zaoneha hama mbuzi yatsindzwa, yakauhuziwa e ziba tsena. Namlaani ze ndrongo izo pia, haina mndru yatriye إنا لله وإنا إليه راجعون. Isho itrendwa tsena shadjiri Komori ze ntsihu zinu, tsi ndola yapariswa Ndzuwani yatsindzwa, wola ramvumbuwa, wola yatsindzwa dja mbuzi yafilmewa, tsi ndola, woyi mndru adji tsena, hapariswa iho Grande Comore, ikao haparisiwa, hatsindzwa, ye ziba nde zipungulwa ungulwa, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ngarilaaniyo itrendwa hama ndisho, ngarilaaniyo acte mbi hama ndiyo, Mnyezi Mungu nariauni, yarihifadhwi, haizo tsikahandza rambe, narilaani she itrendwa isho, shahe mndru yaparisiwa, wandru kwatsudjuwa le dzina lahahe, hauka mndru kadjaona ze surwaya, wandru kwadjaona ze surwaya, hauka nde ziba nde zaparisiwa, wo yatondolwa, tondolwa, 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 akatwa, katwa, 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 vavo wandru kwatsudjuwa ula ndopvi, ye ula mwanamshe, ye ula mwanamme, Allahu aalam, wandru kwatsudjuwa, ndo tsuka waparisa le djuniya pvola heya, pvola mbilwa hasa hatondolwa, tondolwa, wandru kwatsudjuwa, ye ula surwa zahe ndopvi, ye ula mda hupvi, Allahu aalam, kapvatsi udjuwo owafanye massacre ne ukrimu uwo, wasubuti warenga mwanadamu wamtondowa tondowa, hata watso mndru rambuwo surwaya, ewola ndopvi, ewola mndru ndopvi, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mnyezi Mungu narihifadhwi be duna ya mwiso yinu, ngapvo habari yindji, سبحان الله العظيم, ye habari kayitsi nyangu, tsena ça fait mal au cœur et ça fait peur, ça fait mal au cœur et ça fait mal, et ça fait mal, ça fait triste. Ntsudjuwa sha mimi, ça fait triste, zi acte zidjiriyo zinu, ngazitrao mwanadamu hara, ngaritrao hara hosoni mwa wana hatru, hosoni mwa wadzadze hatru, hosoni mwa wananyasi. Na si pvatru sisi, acte hama nde zinu ngazi, nentsi wiyo, hotsodjuharisha entsi ha madji. Mruke muhara entsi tsidjo ha madji. Ridjo harundruledza halila lilele salisi hilangamiza wandru. Awi, yaze ukazi ezitrendwa wizo mndru ngutsoshangaya, subhanallah. Mndru ngutsorei bahari zila, zitsidjo hapvo juzi, zirenge wandru bahari ila isihe. Ledza halila litsidzihe lidjuha lelangamiza wandru. Mngu atsipvehe baya na sikuloni na miro ya madji. Yendza, mndru nge muhara, ça fait peur, ça fait mal au cœur. Fundi, naripveze rende vite fait, zila ndrongoo zahe إذا زلزلت. Fundi ndo pveza, apvasa ngamdjiyo, ngarendao en bref. Naridungane sontsi pia, nambe en bref, ze six, razivumbuwa juzi, rende en bref. Nde ze six choses, ngarendao en bref, ze six wakati ri continue numéro 7. Mdru atsudjamba bo fumi ndjaka pvanu, hau mindja, ngarendao en bref. Numéro 1 ya juzi raivumbuwa, numéro 1 en bref. Haina mndru yasoma إذا زلزلت الأرض زلزالها, harimwa hadithi yalawana na Anas ibn Malik, na hadithi tsena yalawana na Swaswa, hadithi ilawana na Anas ibn Malik, ilawana na Swaswa, wa maswahaba ya Mtrume صلى الله عليه وسلم, hamba ukana, إذا زلزلت عدلت، يعني من قرأ إذا زلزلت الأرض زلزالها, haina mndru yasoma ye surwa yinu, ze adjiri zahe, ne ze thawabu, ngizo عدلت له بنصف القرآن. Nguhundro thawabu za mndru yasoma ye nusu yahe Qur'an. Iyo nde ya mwando, masha Allah. Risa enregistré, ngarendao vite fait, ntsu répété, sha edjo kandza ishiye zindji, ngudjo redjei, sha ngamtsofanya bref, hauka même ngono série, ye série yetso ridifanya bref, opvahanu ze ndrongoo zaziya. Na ngodjo ka inu nde dini, karina ukubali rishindwa, no heze série, karina ukubali, na mtsofanya mna bref, hauka nga mwanadamu ko udiwaza haraka. Eshele bo fwa ndjaka na isha yo utsi kati diwaza, kati vite fait. Iyo nde ya mwando vite fait, haina mndru yasoma إذا زلزلت الأرض زلزالها, ze thawabu ne ze adjiri nguhundro hama mndru yasoma ye nusu yahe Qur'an. Yewa, nge hama hasomo ye mwati yahe Qur'an, ze adjiri zahe, izo zindji, nusu yahe Qur'an, randzi Suratul Fatiha, Suratul Baqara, nde kautsosoma إذا زلزلت ndzima. Allahu Akbar. زلزلت ndzima waisoma bo, masha Allah, hama usomwe nusu yahe Qur'an, iyo nde numéro 1. Fundi na pveze rendzatru, e numéro 2, risa roha yapvo. Ya ukana, rimwambiyani uka Muadh ibn Jabal, swahaba, harambiya ukana, haishiya, yani Abdallah al-Juhani, رضي الله عنه, hamwambiya ukana, Mtrume haka uswali, basi hasomo إذا زلزلت, e raka ya mwando ne raka ya pvili. Kadja paro ona Mtrume yazifanya, yasoma sura moja tu, harimwa raka mbili, itsotsi إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ye swahaba yengu rambiyo Muadh bin Jabal, harenge na Abdallah bin Juhani, Mtrume uka haswali raka mbili, haka uswaliza normal, ye raka mwando hasomo إذا زلزلت, raka ya pvili arda somo إذا زلزلت, ye swahaba amba arandzo ndo usiku uwo, tsirenge surwa yinu, hauka ndja paro ziwona, Mtrume yasoma raka mbili, surwa ndzima, ya irépété deux fois, ye surwa yinu ngiyo na habari swafi, ngiyo na utukufu, pvahamba randzo usiku uwo harenge surwa yu amba, ngedjo humfaye ibaliye duniani na akhira. Iyo nde numéro 1, risa ridja oharimwa e numéro 2, ripveze rende vite fait. Numéro 2, amwendo vite fait, ili rindjo harimwa ze huit choses, ikao, karina do letsa haku, ili ridjo wahere zivumbuwe. Numéro 2, raivumbuwa, shele mnote, numéro 2, ukana, haina mndru wokao, ngudo soma, إذا زلزلت الأرض زلزالها, ngudo isoma nkado zindji, eka mndru ngudo soma, إذا زلزلت الأرض زلزالها, mndru ngudo isoma yindji, إذا زلزلت الأرض زلزالها, huisomo nkado zindji, nkado zindji, yani exemple 41 fois, au huisomo 51 fois, au huisomo 71 fois, au husomo namna wandzao yindji, muhimu huisome yindji, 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 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mndru hifadhiwa na hindrini, mndru hifadhiwa na zinu zambwao az-zalazil, tremblement de terre. Eka mndru ngudo soma ze sura zinu, eka wadjiri tremblement de terre, mndru hifadhiwa ne mze tremblement de terre, hwisha ye ardhwi irindinde ididima, wandru wazama, sha we mndru udungo soma إذا زلزلت haku, wo uhifadhiwa ne ze tremblement zila, Mwenyezi Mungu uhifadhi ne le baya lahe ze tremblement zila. Tsibahi tsena, wa yuhafadhu, ye uridi hahifadhiwa, mina zala wa swa'iqa, mndru uridi tsena hahifadhiwa zila zambwao as-swa'iqa. Na zila ziko udzuba, zila ziko hambwa tsidji mzivumbo hapvo, tsidji hambwa lurdru, tsidji bada nini muhamba, tsidji hambwa lurdru, bese tsidji lurdru, djana, juzi. Juzi mkamwandza commentaire mwamba yo hambwa tsidji lurdru, tsidji lurdru, tsidji lurdru, bese lurdru au lurdru. Nde muhimu mkamwamba hapvo, mtsuesheleni, nde mdjo unambia, ila radu, ila iko ulapvo dju idzubu, iko hamba radu ya mndro, pvoko ye urema nyumba itriyao ye nyumba mndro, au ireme avion, ye paro djiri tsimwambia ni juzi uka avion ya Mafarantsa iparo remwa ne hindrini yo, ho mayinguni ho ila Brazil, itsambalia iremwa ne hindrini yo, yeye udjua ireme wandru izo, eka mndru ngudo soma إذا زلزلت nkado zindji, 41 fois, au 51 fois, au 71 fois, izila mbo tsidji lurdru, tsidji ludru, ndzima hapvo nyi nde mdjuwao. Hare shifarantsa tsidji ngapvo yamba yo hambwa lurdru, tsidji ludru, ludru au lurdru. Omuhimu ngapvo r, ye durungiyo, ye durungiyo muhimu, ye durungiyo. Muhimu, ngamdjoka ngapvo ye dr, ye durungiyo buhari. Ya trende mtsoishelea zahe, amwesheleo juzi, Ye dr, zahe dr ngiyo buhari. Ngapvo ye D ne R ne R, dr, ye dr ngiyo. Sha ntsudjuwa, ye pvala yandisa lu, dr, u, lu, dr, u. Muhimu ye R, dr, muhimu ye dr ngiyo buhari. Muhimu. Hayizo fundi na rendzatru, Mnyezi Mungu ani mndru hifadhwiwa neze ndrongo zila zuko urema mndru, mndru ni hifadhwi. Ika mndru ngu isomo tsena yinu, إذا زلزلت الأرض زلزالها, toujours ngasi harumwa numéro 2, ili nifanye vite fait nitimizi. Ika mndru ngudo isoma tsena, mndru hifadhwiwa nala makafa madziro yako udjiri. Nde makafa madziro yako udjiri. Watsiono commentaire pvala mndru hamba, yo hambwa foudre. Ah, foudre. Ari yo hambwa foudre. Merci beaucoup, watsiono commentaire pvala, mndru wandru wahamba pvala kana, yo hambwa foudre. Muhimu ndjamba ndrabo, alhamdulillah. Ye sha ye langi, ye shi Molière, muhimu tsiparise mbidi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Molière ne famille yahe kwana unishitaki, yauka tsidiwa ze langi hau tsiyamba nayi. Hauka tsiparise mwati. Muhimu tsikasulu kangapvo ye dr, ye dr, tsikasulu kangapvo dr, wa. Wala hamba kana foudre, muhimu tsiparise mbidi. Apvo tsidiwa za ye fu, sha tse shela ye dr. Muhimu ye dr, tsidjuwa ka ye dr, waka dr, omusizo. Amwitsi yari yo foudre. Amuhimu tsigani. Fundi na rendzatru, hayizo, mndru hifadhwiwa na makafa madziro yadjawo, eka mndru ngudo soma e surwa yinu. Yapvo risare roha yapvo, mndru hifadhwiwa na makafa madziro, eka mndru ngudo soma e surwa yinu nkado zindji, makafa yala mathalani, dzaha lidzubu, miro ya madji dzubu, cyclone zidzubu, eka ngudo soma e surwa yinu haku mndru hifadhwiwa. Hautimizi ye point iyo numéro 2, ili nende numéro 3, vite fait, rifanya bref, ili yatsuwahi ye ishiya, au yaka yadiwaza. Eka mndru ngudo soma ye surwa yinu, yani haina wakati nkado zindji par jour, 41 fois, ou 51, ou 71, basi eka mndru ngufo ngapvo madaika, ye hudja hadzubu, hadwambiya malakal mauti ukana, ارفق بولي الله، ارفق بولي الله. Do sikiniya, we mvoreha, ye wali wa Mnyezi Mungu, mbunguzi ze douleur, ba uwo hado soma, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Allah, wakati roho ilawao, eke roho ngendao, ye roho nge ilawao, malakul mauti hadja, asirenga roho, basi ngapvo daika ko hudja kantsi à côté, hadwambiya malakul mauti ukana, ارفق بولي الله، ارفق بولي الله، ارفق بولي الله. Msikiniye e wali wa Mnyezi Mungu, mvorehe wali wa Mnyezi Mungu, ze douleur, wo mlawo duniani, yatsitabihe haku. Halafu tsibahi eke roho yahe isa irengwa, فيصعد معه 70 ملك, ekaya 70,000 ملك. Pvala juzi tsika tsidiwaza ndrongoo eka mndru arépété. Ewa, ndrongoo eka mndru hafanya bref. Zila zapvira, même urenge 2 minutes ufanya bref, ba neka mndru adiwaza mndru eshelea. Juzi ila tsika tsamba 70 ملك. Tsika tsamba 70. Malaika 70. Na pvala tsi 70, pvala yamba ukana 70,000 ملك. Malaika 70,000. Ndo wadunga weye roho ya mndru, eka mndru hado isoma إذا زلزلت haina wakati, plusieurs fois, plusieurs fois. Haina wakati. Ha. Iyo nde numéro 2 tsika utimizia. Yani, ngapvo daika ngudzubu hadwamba malakul mauti msikiniye umborehe ze roho. Halafu ye roho yahe kange haya wo mbinguni, ngedungwa wo ni malaika. Juzi ila tsika tsamba 70. Mais j'ai oublié, c'est pas 70. Hauka yamba 70,000. 70,000, yo 70 000 anges. 70 000 anges. 70 000 anges. Malaika 70,000. Malaika 70,000. Oh! Badi إذا زلزلت wa isura mtukufu. Aïe, aïe, aïe. Malaika 70,000 wanibaliye. Hauka tsido isoma haina wakati. Ha, esura inu mitukufu. اللهم ارزقنا. Nguna rizuki ze baraka izo. Ho mndru tsotolwe roho ibaliwa ni malaika 70,000 ho mbinguni. الله أكبر. لا إله إلا الله. Ha, namtiniye j'aime spécial إذا زلزلت. Namtiniye j'aime spécial. الله أكبر. Haina mndru naitiniye j'aime spécial. Namwinike note spécial. Haina mndru nalibofu aye surwa ketsufanya. Ila surwa ngiyo na habari. Haina mndru nangalie note yawona ukabofu. إذا زلزلت ngiyo na secret, ngiyo na utukufu, ngiyo na. Haina mndru nangalie note yadjo hitiniya إذا زلزلت. Amwandzo niwone commentaire. Ngarendao numéro 3. En bref tsena, ngarendao numéro 3, sa tsiro harimwa numéro 2. Sha iyo ngandzo mreinike note spécial kabofu ye surwa inu ngamwiniko 20 sur 20. Au ngamwiniko 30, au ngamwiniko 100%, au ngamwiniko 1000%, au ngamwiniko 1 million pour cent surwa inu. Haya, wende udju. Haya, mwitine j'aime spécial, j'aime spécial, mnate j'aime itine. Haya, riri tsena rivumbua, eshelemu watukufu numéro 3. Numéro 3, ngarendao vite fait ukana, إذا زلزلت الأرض زلزالها, eka ye surwa yinu huisomo pvo masihu, yaani ngawena mba hindru yahibwa ho dahoni, nga mndru yahiba mba hindru ho dahoni, utsende hufanya ugangi, utsende hushiriki, wende hamba ngono mgangi yareme mabawa, nisenda na utsende wono mgangi. Non, non, non. لا تمشي إلى السحرة ولا الدجالين. اقرأ القرآن وادع الله فقط. اقرأ القرآن وادع الله. لا تمشي إلى السحرة ولا السحرة ولا الشرك بالله. لا، لا، لا. القرآن والدعاء فقط. عش مع القرآن. Utsende hudungu mgangi, utsende huono mndru masahiri. La, la. Ngawena mba hindru yatrawa ho dahoni, wandzo udjuo mahala iliyo, huidiwaza, ipvale mba hindru ila yingiyo ndapvapvi, wandzo wesheleo mahala yatrawa, ngawena mba hindru yahibwa, ngondzo udjuwe wendo pveya ihiba, Mnyezi Mungu anibuliye mndru yahiba yo nimparise nizidjuwe, nimdjuwe, ngotsosoma إذا زلزلت الأرض زلزالها 41 fois, pvo masihu raha we djalala, ufanye keliyo 3 jours, ze habari ngazidjo ubuliha, ngodjo zidjuwa bo mkana baraka. Eka ufanya lewe ntsu mbili zikiri, huiwono, apvo basi ngodjo ziya. Raha, ngodjo ifanya deux fois ou trois fois. Yo nde numéro 3, na yeshele yatsuka pvanu hasa haishiya, ne yaka pvanu yadiwaza, au kasi wanadamu si udiwaza. Ngoisomo 41 fois, soit 51, soit 71. Yeka ngamwandzo nsome plus, ngodjo usome plus kapvatsi tabu. Sha, tsi unikaze numéro izo yo nde ndjema. Ye mieux swafi, ndeka ufanya 41. Ewa, yo nde ndjema swafi 41, au 51, ou 71. Yo nde ndjema swafi, swafi, swafi. Haya. Haizo, yo nde mieux, tsidji mndru amba c'est mieux et mieux et mieux. Naam. Yapvo ngodjo rendadje. Apvo msamwelewa numéro 3, msamwelewa, ikaya wahibwa mba hindru dahoni, mna nkame hibwa, mna ndrina hibwa, ngwandzo udjuwe mahala mna kuliye yaliyo, mna nkame, mna nkame hibwa, kutsudjuwe pvale mna kuliye wahonge ndahupvi, ngona mna kuliye, mna indrini, ngwandzo udjuwe pvale kuliye ngiyo ndapvapvi, haizo ngodjo soma إذا زلزلت, raha we djalala, uisome 41 fois, au combien fois, ulale, ufanye keliyo 2 jours, 3 jours, ili udjuwe mndru kaunga hibe mba hindru yaho ila, au huidiwaza pvahanu, iwa, ngodjo kiri tsena, raha we djalala, uifanye, uisome 41 fois, uombe, utreniye Mnyezi Mungu niwonese mba hindru ikao ndo naidiwaza ili nidjuwe mahala iliyo, Mnyezi Mungu ahonese, wale udjuwe, ulale usiuhe, uziwone tabirini, wale wadisa, haulale usiuhe Mungu ya utriniye zo ho rohoni wedjuha, ili weshele yo mahala ikao ndo waidiwaze mba hindru ila, bobo fumanu tsila tsamba hindru ntsudjuwe pvala ndapvapvi, isome إذا زلزلت yo ifanye, uifanye 41 fois, raha we djalala, uombe, utreniya, omuhimu ndeniya, ngotreniya. Ukana, msomo, keli inu, ye ndjema neka ngawena udhu utawaza. Ye ndjema utawaza, mkana baraka na. Saro harimwa numéro 3, ye ndjema neka utawaza, ukantsi, upva uso kibla, utawaza, ukuvale, même ngawena ze règles, kapvatsi tabu, uka yo sura ya dua, ngombo dua, ewa, même ngamina règles, kapvatsi problème, yo dua. Utawaza, ukentsi, upva uso kibla, usome إذا زلزلت 41 fois, Mnyezi Mungu nibuliye, niwone mba hindru nailatsa mana, ntsudjuwa mahala iliyo, tsikandza unisheleze, izo yo muhimu, au ihibwa, Mnyezi Mungu djaaliye mndru ikao ndo hibe mba hindru yo nimdjuwe haraka, nidjuwe mahala iliyo, upveze uzidjuwe. Reka huidiwaza ngwandzo udjuwe mahala iliyo, reka ihibwa ngwandzo udjuwe mndru ikao ndo irenga, Mnyezi Mungu ya ubuliye ze ndrongo izo masihu pvale, kaulala, Mnyezi Mungu ubuliye ze ndrongo, na wendji udiwaza, haya, yo nde numéro 3. Numéro 4, ngamwendo vite fait pva toujours, numéro 4, hauka toujours mtsu rendaje, numéro 4, ngamdjo unidisamihi, nga mndru yadjo uzisa kabofu, mndru katsudo diwaza ndrongo, ashi, apvo mndru yalatse kasete, mndru tsu diwaza, wotsi mwanadamu. Mndru apvo kadja paro diwaza mba hindru katsudjuwa iho ya ihantsi, wotsi mwanadamu. Wotsi mwanadamu. Wotsi mwanadamu. Hauka Mnyezi Mungu, hadja iloka mwanadamu ihambwa insani. Insani nisiyani, udiwaza. Emana insani nisiyani, udiwaza. Mwanadamu udiwaza. Hata mtrume waye, hadiwaza swali ya dhuhuri raka mbili. Ye maswahaba waka umweshelezisa. Wo mtrume, no hadiwaza. Haizo, mwanadamu tso diwaza. Sontsi, ze tabu zilo malahoni ngaridiwaza uhaku. Ye ngono ze problèmes zaho wana ze, mndru kutso diwaza. Ngono mndru kutso diwaza hata le bakulo pvanu mrani hantsi. Mndru kutso kana shutu ho nkodeni mndru ngulitsao. Mndru atsudjuwa mba ndrabo kana ri, si karido diwaza, yo karina uisome, yo basi karido diwaza mba henu. Awu mndru yamba ndrabo. Ngamdjo unika, namnika j'aime spécial. Ye mndru yamba apvo kana hari izo ndrabo, bofu si karido diwaza, apvo ye udiwaza yo ngaridjo hirantsi ba yo si karido diwaza, awu mndru yamba ndrabo. Karitsu diwaza. Yele sutu mndru aloni lo nkodeni mndru ngutso diwaza, kabla ngena sutu nkodeni randzi. Mndru ngutso piha mndru adiwaza, pvale nyama ngiyo, pvala mndru adiwaza, epvala shetungu kusho, mndru azungula tabasi. Mndru ngutso hantsi mba portable, mndru katsudjo pvala ngiyo nda hupvi portable, epvala telefoni ngiyo nda hupvi, epvala ngiyo nda hupvi, ndemba telefoni. Ye mndru ngutso kana mba nkame ya taho ntsingoni, mndru ado, mndru katsudjo iho iliyo, mndru ngutso diwaza. Izo ndra, wallahi lazim, ngaridiwazao ndro, tsena ngaridiwazao zindro malahoni. Hata mndru katsudjo iho yazidiwaza. Mndru ngutso diwaza ho hazini, mndru adiwaza harimwa bisi, mndru adiwaza ho dahoni. Hata nge tsingo kapvala pvapvo mndru aliyo, mndru hazunguliya hata mndru ale mwasha itswa. Hakika. Si ngaridiwazao ndro, ama hata mimi ne udiwaza pvangu. Mi mwanadamu, mwanadamu ye udala. Mndru kadala, wotsi mwanadamu. Mndru kadala, wotsi mwanadamu. Zo ntrambo, so tsena ndrabo watukufu. Narendza. Haya, numéro 4, risa roho harimwa numéro 3, numéro 4, ili ndjo undjo harumwa ze 8, bofu, ze 8 ngazidjo wa, wakati tsa unungu. Ngasina 20 minutes za kamili zabaki. Yewa, ai, 8 shozi, 20 minutes. Na yitsi ndrongo rudjo ka kutsolo kungana ndo haraka keli, 20 minutes, 8 shozi, ngazidjo uti, ngamtimize sisi aba. Numéro 4, vite fait, rivumbuwa numéro 4 ya ukana, eka mndru ngudo soma, numéro 4, namnote, numéro 4, rambo kana, haina mndru ka ngusomo, إذا زلزلت الأرض زلزالها, wotasi, ikale djuwa liwala, haisomo 100 fois, basi yo hendjeza e mariziki ya mndru, eka mndru akana mariziki mbapvi titi, yo hendjeza ze baraka zahe sura iyo, yaani yeke mariziki ngayo hule, yo udja karibu, eka ya bwandaya, yo upvenuha, eka ngayo mendji, sha ngatsingodja shonga, mndru ngu paruso mshahara, usanga miya, si parisa marke 2000, tobe kasi djuwa fanya tini marke zisendra, basi eka mndru ngudo isoma, hushindi huisomo 7 jours. Ewa, hushindi hurenge 7 jours, une semaine, hufanya husomo ye sura iyo 100 fois wotasi, harimwa une semaine ya dungana, basi bahi mariziki yaho ngadjo hendjeza, mariziki ngadjo kana baraka, eka ngawe nayo ngadjo kana baraka, eka ngawe mapvi titi ngadjo hendjeza, heze baraka zahe sura inu yambwao, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ngamredjezo tsena, e numéro 4, shile ya tswelewa vite fait, tuilire, numéro 4, tuilire, إذا زلزلت 100 fois. Après le soleil, après le sortir le soleil matin, eh ben, c'est lequel yo, après le, non, mais c'est mramba, non, non. Si sortir, mais c'est mramba, après le couche, après le soleil couche matin, hein, les couches, c'est mramba couche, ni couche le soleil matin, mais c'est lequel yo. Yaani, ndeka le djuwa liroha. Couche, après le couche soleil matin, mais c'est lequel yo. Muhimu, eka le djuwa liroha, wotasi, le djuwa liwala, yaani, exemple, le djuwa liwala 7 heures, ya, randzi 7 heures, wende eka liwala 8 heures, wende udjuwa wakati le djuwa lawala. Le djuwa lisa liwala, liwala, yaani, après, usisoma 100 fois. Eka husomo 100 fois, ye إذا زلزلت الأرض زلزالها, huisomo ye 100 fois, wotasi pvala, 7 jours, ngoifanyo 7 jours. Leo huisomo, demain huisomo, deuxième jour, jusqu'à 3 jours, jusqu'à 3, jusqu'à 7 jours. Yaani usandisa leo moja, meso mbili, après demain, ntraru ufanye une semaine, 7 jours, une semaine. Exemple, eka tsandisa dimanche, vavo ntsomaliza samedi. Eka tsandisa lundi, vavo ntsomaliza mardi. Eka tsandisa mardi, vavo ntsomaliza lundi. Yaani usifanya 7 jours. Vavo eka ufanya 7 jours, yapvo c'est bon, yaani mariziki yake mendji, uhundre mariziki mendji. Hayizo nda inu, من قرأ سورة الزلزلة 100 مرة عند شروق الشمس. Mndru atsosomao إذا زلزلت mara 100 eka le djuwa liwala, si le soleil accouche, si, non, si accouche le soleil, mais c'est lequel, si accouche ou accouche le soleil matin, je pense comme ça, si accouche ou accouche le soleil matin, et tu lire 100 fois, comme ça, le beaucoup de risques et beaucoup de risques, subsistance. Mariziki yambwa subsistance. Kifarantsa, mariziki. Ashele mndru tsudjuwe shifarantsa, bo fwe pvanu mariziki, shwende shifarantsa, ye shifarantsa mariziki yo hambwa subsistance. Leke ndiyo, bo shela bo satsi mnikani, subsistance. Iyo nde shifarantsa, mndru eka tsudjuwa, tsudjamba, bo fundi mariziki, mariziki tini yo mariziki, mariziki, yaani, ngouve mariziki. Betsi selewa mariziki, shifarantsa hirwa subsistance. Lewa disa. Hayizo, iyo nde numéro 4. Aya, fundi na bezele zatru numéro 5, vite fait tsena, ili ndjo hudjo harimwa za nyumeni apvasa, ze 8 za nyumeni. Numéro 5, numéro 5, ye surwa yinu. Hwambilwa ukana ye surwa yinu, eka ya mndru nguisomo ye surwa yinu, na ribezere ndzatru, haraka, haraka, eka ya mndru hasomo ye surwa yinu, eka mndru hasomo ye surwa yinu, إذا زلزلت الأرض زلزالها, eka usomo ye surwa yinu, 41 fois, haina swala. Haina swala, ika huisomo 41 fois, ika usa huswali, hufanya ze habari izo. Une semaine, سبعة أيام, 7 jours, baada waswali, hure salamu, udja na ze dua za uswali zila, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, udja na ze dua ze uradi utimizi, wakati hudja ne surwa inu 41 fois, yaani yo utowa, yo ulatsa ze nyimani, zeka mndru mahu ngammanao ngadjina muda, 1 an, 2 ans, 3 ans, ngamtsungo vurana, mashaka na mabaya, basi eka huswali. Urenge une semaine, heni sa waswali, baanda watimizi ze auradi ze Ayatul Kursi ze subhanallahi, husomo إذا زلزلت الأرض زلزالها, huisomo 41 fois, 41 fois, mara 41, huifanya 7 jours, basi yo utowa zila nyimani, na ila mivurano ya hanyu ikao ngamvuranao. Sha nde wandzo, na mwishiya ndro, nde wandzo, iyo nde numéro 5. Haya, pvanga mvumbuye 7, ili ridjo hendeleza nyumeni, ye, ridjo ila mvumbuye 6 pvaha, ridjo hendelea ye 7 ne 8, ili mdo note. Haya, msa mnota iyo numéro 5, ika mndru ngwamanao ngwaona 1 an, ngwaona 2 ans, ngwaona 3 ans, ngwaona 4 ans, ngwamana, wasimana mtrume na mtrumshe wasivurana, apvale kasilala na wawe, apvala mashaka, kavuani, kange yapvo ba, yakatsi yapvo mashaka. Même nge hule. Même nge hule ngolodjwa wifanya. Tsi mpaka mndrume yasome, au mndrumshe yasome, mdzima ngudodjwa fanya. Eka mndrumshe ufanya, ngedjo ukiri. E mndrume afanya, ngedjo ukiri. Eka ngamwandzo nyo waili mfanye, ngamdjo udjua. Mmoja tu, itso ukiri, eni mndru ngena fikira. Haizo, ngodjo isoma, tsambo kana ngufanyo 7 jours, nsamwelewa 7 jours après le salam, après le dua, subhanallah, tout ça, tu as complété ça. Après, tu vas lire 41 fois pendant une semaine, ili ze nyimani izo zilawe, sha tsamba ukana, na mwishiya ndro, ndekaya ngapvo nyimani we ngo wandzo esuluhu. Ndeka ngapvo nyimani mndru hadjo djibiwa ya wasuluhu e mabaya rohe. Na mwishiya ndro. Ndeka mndru ngena ye niya. Sha ze ndrongo masahiri yamenye, husuda, mivurano ya kawaida. Sha eka mndru ye roho hahe hwamba uka kutsutsaha usuluhu we na mndru. Iyo beshwa husomo dua hata kaina ukiri. Mbapvi mndru nadjuwe ndro. Eka mndru, ari mndru kadola mwa mndru lo hashiri. Mndru nadjuwe ndro. Yapvo eka mndru waye hasarenge décision kaka mtsandza msuluhu, hufanya, kamdja suluhu, ngudjo djusane paka yendza he hadisi isi. Hauka ye hasatrio niya ukana, kana uparo suluhu, katsuhwandza, katsina roho ndjema nawe tsena, wala kana uparo kawe manawe, sha ngutsandza ya utubise, ya huonese baya, ya huonese mashaka, hauka wandru wango yao. Hawe dua ngedjo humdjusiza le paka yendza he ili uke tranquille, udjo uhundra mndru wadji. Mndru nelewe ndro ze habari izo, na mwelewe ndro. Ye noti iyo mndru na enregistré. Ye mana ngapvo mkinishiha, ye mndrume katsuhwandza. Katsina haja nawe, katsuhwangaliya, katsuhulisa, hatso ulembeza dja ndema. Je, we, لا تذروها كالمعلقة. Pvwa wandru waume, wotso lembeze mndrumshe hama ndema. Ndema, wotso mlembeza. Katsi pvo djuno, katsi pvo ntsi. Je, katsumlisa mba hindru. Je, katsumvaza. Je, katsumlipviya nyumba. Je, katsuangaliya wana. Je, katsina haja naye. Je, katsulele, sha ndo tsoka ntsuhurantsi. Eko tsundantsi je. Nirantsi, ntsuhurantsi. Eni hurantsi za bari. Hauka kutsuna ngali. Kutsuna babendu na hala. Owana ngwa souffreo. Enyumba karitsushinda ralipva. Ngaritaabihao. Nihentsi, nihundre mndru adje udjo nisikiniya, nipvembe ndrulile. Nihentsi udjo nangaliya sikiniyo wana. Haizo, iyo ndiyo shele mndru yelewe ndro point iyo ili ngamdjo dja harumwa numéro 6 apvasa, sa tsivumbuwe 5, ngamdjo harumwa 6 ili rendeleze 7. Sha, iyo yo udjiri tsena, iyo yo udjiri wendji, ngamdjo unambiya zo harumwa GM yawo mtini kabufu izo kweli zo udjira ukedjiri, ngamdjo unambiya c'est vrai, c'est pas vrai, izo ngazidjiriyo. Eshele mndru atsudjo enda hafanye dua, hafanya yenseme. Wola mndru hadja amba bo narilawane. Mndru hadja amba bo fuye dua rimana. Badi yapvo ngosomo. Ikaye mndru nge mwema nawe. Hauze tabu mvura nawe izo. Ngapvo djoka uka changement. Atso change. Ahwandze. Uvendze. Iyo lazima ngudjo sulu. Ye dua inu idha zulzilat lazima imani ngedjo ulawa. Eka yao masahiri. Ngadjo ulawa bo mkano bara. Tsena mndru nake makini, eka hufanye 7 jours. Heni sa waswali, usomwe idha zulzilat 41 fois. Eka yo umani wahanyu ne mndru mme. Masahiri, ngamdjo usulu. Wake masahiri ngadjo, idha zulzilati ngadjo tsamba ze masahiri. Eka husuda zandjiya, ngamdjo usulu. Eka lagini, ngamdjo usulu. Eka mazetwani madjini amurwe, ngamdjo usulu. Eka mitihani, ngadjo ulawa. Sha eka ye mdrume waye, tsi husuda, tsi masahiri. Sha nde roho wahahe yeye katsuhutsaha hasa renge décret. Sha ngutsoka ntsatso ndo utabisha. Utsidjololwa ni mdru adji kudjo mdiwaza. Yo ukiri, ayo ukiri. Uka ngamtso mhantsi pvanu yatsidjolola na ulona mana raha nami hadjo ndiwaza. Yatsidjo hundra mdrume hamfanyila ndjema anidala. Atsitsopara ngapvo wanaume ma crime. Ngapvo wanaume ma crime. Il y a des hommes, tête, virgule. Ngapvo wanaume wake zitswa zawo zitulwa virgule, tête, virgule. Il y a des hommes, tête, virgule. Wawe zitswa zawo kazitsi normal djao. Sha ngizo na virgule, tête, virgule. Wawe zitswa zawo kazitsi sawa djao. Be, les hommes de tête, virgule. Zitswa za virgule. Ze fikira zawo, virgule. Ukana ntso mtabisha ba. Wao ngwao wanaume wao. Uka katsuhwangalia, katsina haja kahuli, hau kudjala, huvaya, kudjavaya, owana, ye katsina haja. Nyumba, masurufu, samfu, sho muhimu, ntsuhu katsuhuratsi. Yeni bebe ndrunle, ntsuhwangalia. Yeni be nyumba uhule ze gute wangalie maisha hatru nule, katsunika. Ai, yeni lawe définitif ni hunda mdru adje udjo nangalia nule bebe ndrunle. No. Haisi wanu hambwa les hommes tête virgule. Les hommes tête virgule sont dangereux. Ah, les hommes tête virgule. Ezitswa zahawo ngizo na virgule, mana kazitsi mustakim, kazitsi sawa, kazitsi mustawa, za virgule. Fundi beza wende, rindjia harumwa numéro 6, ili ridjo hwendelea ye 7, ne 8, ne 9, ridjo wahi ritimizi ze ndrongoo, eshele, eka ze blocage ngizo ngwandzo usome, emdru usoma kadunga. Apvo risarelewa ehadisi iyo bo watukufu na mwelewe ndro, iyo ngiyo, ya ukana, ekaye, ngapvo mba hindru, ngedjo ulawa ngamdjo usulu. Sha yekaye mdrume. Ekaye mdrume. Ekaye mdrume, ye niya yahahe yatsohutabisha, sha katsina haja nawe pvala ngena mdrwadji, ngwandzo mdrwadji, sha utsoka pvala utsona mawondo, yapvo wetimizi ze dua, ngedjo humdjusa yimlatse ili uhundre mdrwadji. Yewa, ngedjo udjuse mdrume uwo yimlatse, bese yenga nimniko nimna exemple mtiti, ili nidjo harimwa ye numéro 6, apvasa vite fait 6, ngamweshelea uka ngapvo mwanamshe tsuwo ya paro rongowa pvanu harimwa audio vocal. Yakayamba handjiya harimwa dua, tsudjoka ngamweshelea, harongowa harimwa vocal pvanu. Hatsaha, eke mdrume wahe pvanu, mdrume ngumtabisho, ngumfanyilo djao, mdrume katsulala naye, mdrume katsumwangalia. Hatsaha ye dua, yandjiya harimwa dua, sha eke mdrume katsi kheri naye, yamrentsi ba ngutabiho, yahundre mdrume mdrwadji. Sha eke mdrume wahe nge mwafaka naye, nge wa kheri, ngudjo mwangalia, nge namba roho, ya suluhu ye naye yamwangalia mwandze. Halafu mwanamshe uwo hamba yafanyilwe dua, yo ngamweshelea usiku wa vocal pvanu, ukaye dua ifanyiwa, ye masihu ndayo wayo wayo, wotase mdrumshe, mdrume adjusa le paquet hendza, mwanamshe wadja rongowa pvanu harimwa vocal uka bo fundi mimi la dua djana, hata radjo fanya pvo alfajiri, tsidjuwa tsihundre mdrume adjusa le paquet. Hendza. Ngamweshelea weze habari zo kamtseshelea. Ye mdru ya, ngamweshelea wo, ye weshelea nguto taje mwa. Ye mwanamshe uwo harongowa pvanu harimwa vocal. Ye mwanamshe uwo harongowa pvanu harimwa vocal ukana, bo fundi mimi ye dua ya djana rafanya. Ye mdrume wa asubuhi hatsodjusa le paquet. Hendza. Hakutsamba, c'est bon, haukapvo, ikatsi mwema. Haukapvo ye dua iwonokana, kapvatsi mba faida, yonoka kana ushanje, yonokana kana uparo kamwema, ulewe hadisi. Hayizo apvo ze bwa pvanga we normal, hadjusa le paquet ngawe normal, ngodjo hundra mdrume mdrwadji wa kheri, haukapvo atsoka, haukapvo yatsohutabisha, yatsourenda dje, mana pvala, ye mwanamshe usiku ula bese ngapvatsala mka wibo funga reshelea, ngapvatsala mba ngweshelea, ngamweshelea usiku ye vocal iyo, mdru aitiya pvale vocal iyo, ngapvatsala mba wiyo fundi je rappelle, nde dua ila hesha ghafaha hubba. Tsola tiya pvala ngweshelea ndro pva, nde ila dua hesha ghafaha hubba. Ila pvoko mdru eka nguhwandzo, ngammanao, umani urohe, mwishiliane, sha eka zila ndrabo katsuhwandza. Asihutabisha, be kasihuvendza, ngutsohutabisha, bahi, bahi, ba hata uone maondo duniani pvani, ya ulibere, ya ndzahe, uhundre mdrwadji udjo hwangalia usedembe ndru ule, utsitsolala na ndzaya, nyumba kutsudjuwa, ngotabiho, hayizo nda ila he dua hesha ghafaha hubba. Halafu hamba nimnike, tsimnika, Uka ike mdrume mwandzane, mzingarane, sha eka ihundru ke mdrume kapvatsi kheri na baraka, ngodjo souffre hata udje ufe, yapvo esha hafa hahuba, mwanamme kena humdjia, na itsomnika le paquet ya djuhendza, halafu mwanamshe arongoa pvanu suku lamba bo fundi tsi rifanye ila dua, ya hesha hafa hahuba, sha bahi, walfadjiri, tsidodjuha tsihundru hadjusu le paquet, hendza, pvangu tsamba, c'est bien. C'est bien là, bo fundi hendza, tsamba c'est bien. Apvo le dala olidja, uka isho tsi hindru. Apvo vumwe roho, utsitsona maondo hata ba, ah, c'est bien. Shaghafa hahuba. Iyo nde shaghafa hahuba. Ya wakati yo ishanje, kaidja mfanyiliya huba, yemfanya shaghafa ha dégagement. Wakati ila, hauka ufanye dua ya shaghafa ha huba, halafu yundi ha yetsi mndru wa huba, hauka huba iyo amour, yetsi mndru wa mahaba udjoka uparo hwandza, kana uparo shanje, basi ye dua ishanje huba, yitsi ya shaghafa ha dégage. Ah, wo mfanya ndro, shaghafa ha dégagement, unile ntsi tranquille. Ah, shaghafa ha dégage. Ah oui. Ah, shaghafa ha dégage. Dégagement, ayi mdégage. Yawe shaghafa ha huba, utsopara mndru adji wa huba, inshallah, ha fundi. Numéro 6, narendza tu harumwa numéro 6, tsika utimizi, za timiziyo. Numéro 6, ili ndjo ndjo harumwa numéro 7 apvasa, ili nidjo harumwa numéro 7 apvasa, bo watukufu. E numéro 6, ramba ukana, e numéro 6, yaani eka emdrume ha umani yapvo masihu. Sha kamtsina umani wa ena, wa dweza, wa tous les temps. Eka umani wa tous les temps, tous les temps. Ah, iyo nde Shifarantsa swafi mdru amba tous les temps. Shifarantsa. Au tous les moments. Nde Shifarantsa. Au tous les périodes. Au ambe tous les, allez, c'est ça. Tous les moments ou tous les temps ou toutes les temps, ndekeli. Eka umani wa haina wakati ngamvuranao, iyo nda ila udjo ufanya, ye, udo soma, eka usa huswali, sa tsimwambia nila. Ya après swalati, eka usome ze dua zila za usoma, ze subhana zila pia utimizi, uisome ye 41 fois jusqu'à une semaine, ili ze nyimani za hanu zilawe. Sha inu, inu nde pvo masihu basi, ngotso isoma bahi, hutawaza, ngotawazo, inu nde kawo umani, umani wa masihu madzima, umani wa usiku dzima, inu ngotso itawaza, ukayantsi, upva uso kibla, husomo ye idha zulzilati, combien? 41 fois basi. Ngotso isome 41, eka ngwandzo wendjeze 51, ngwandzo wendjeze 71. Ngotso isoma ili wo usiu ya lonu wo ulawe, emdrume waho ili ya husamihi, msamilihiane, yo nde namna iyo bo watukufu. Yaani, ngotso kantsi pvala utawaze, nganyo dahoni, mdrume adjinerve masihu yala, mnerve, haka mtsurongozana, tsidjidje, ndzo ulale, utsimrongoze, nda kantsi wo salo, arende djani, mvurane masihu yala, kamtsulala, mvurane na mabaya, bahi mdru ka debate indji, mdru tsorantsi le baya no umani, wende watawaze, ukentsi upva uso kibla, usome ye idha zulzilati 41 fois, utriye niya, uka ngamsomo idha zulzilati 41 fois, ou 51, ou 71, Mwenyezi Mungu atowe wo umani, no usiu, ulo ne mdrume hangu, Mungu amtowe wo umani, no usiu, ne ze ndrini yalo nizo, yaani yanirenge yadjo kamide mdrumshe wahe, yanilaulie, yadjuwe za ladhimu, ya umtole ze fikira za shetwani, wakati weka utimizi, utsirongowe, wende wakentsi mbazo pvahanu pvala tranquille, basi idha zulzilati ila ngedjo humrenda djeshe hitswa ne ya roho, ngotso djo mwona uhandza he Rabbal Alamina, yadje yandiso para, chéri, approche, chéri, approche, eka haupara, mdru dju hawende, sha utsimwambie uka, ye kudjamba kutsuntsaha, mdru eshele banga pvandru endza giri, mdru eka usomwe dua ikiri, dju hawende utsitini article, urudi hwandisa baya pvaho tsena, ye kudjamba kutsunrongoza, ye kudjamba kutsuntsaha, husa usomwe surwa, e mdrume haroha zenyi siu, haroha, hamba chéri approche, basi enda bu approche, kuna bara approche, enda, allez approche. Ah, chéri, mdru tsodjuha wende utsite umani, wala mtsimane, haizo hautimizi, apvo ndo mahala eka urizia, harimwa ye darasa ya juzi, rika ufanya en bref, bali en bref indji, apvo koritia zindja tatu zamba juzi. Yewa, besho pvanu tsifanya en bref, sha ngapvo zindji nazamba pvanu leo pvoko ndja zamba juzi. Yewa, ngapvo zindji nazitsaha, pvoko ndja zamba juzi. Au kabale kamra fanya en bref, mdru hundra zindji tsena, ya bidi yazitiye usuku ula yazidi waza, mdru profite, hazitiya pvala, mdru yakazidi waza. Haizo, yapvo pvasa ngaridjo harimwa e numéro 7, bo watukufu wa heri, Ya wakati yo ngudjo djuha msuluhu, insha Allah, eka hwisomo ufanya, ngamdjo usuluhu, eka tweka hautsaha msuluhu, utsitebaya, utsitendini, utsidjivure, halafu hautimizi nindje numéro 7. Attention, mndru yatsenda kentsi, hasomo ye idha zulzilat, 41 fois pvala, hutawaza, ngandzo mndru akene udhu. Eka ngamina ze règles, toujours ngodjo tawaza, même ngawe na ze règles, enda tawaza. Ukentsi usome, hauka iyo dua. Attention, mndru yatsisome, mndru hadjuha direct henda haimile mndru mme, hamzingare mndru mme, ukana tsisomo idha zulzilati, suluhu, ba tsisomo idha zulzilati, tsisomo. Ya mwana tsi mndru atsidjafanya sinema. Ngosomo uombe Mungu idha zulzilati, yilekeze mndru mme mtowe usiu, eka usa usomo. Ngodazo ke hama kaudjafanya ndrongo. Wende wakentsi utulie, idha zulzilati mtravaye yadje. Shele mndru atsudjo enda hasomo mndru adjuha direct. Sa tsisomo idha zulzilati mdjo. Wende humzingara. Mzo ba tsisomo idha zulzilati. Eh? Mzo ba tsisomo idha zulzilati. Mzo ba tsisomo idha zulzilati. Hay. Eshele, no bayo kodjuka wandru ba compliqué. Mrasi da tafidjo, hambi mndru myo kama ntsisomo idha zulzilati. Mzo ba tsisomo idha zulzilati. Hauka nda wala wandru maguguru. Ah, les femmes, ya ntsudjuwa mlungu shambadje, nda wala, ya hamba les femmes moins cinq, moins cinq, awa les femmes moins cinq, nda wala na wavumbu wa juzi, nda wala na wavumbu wa juzi, wako mndru tsoni kamndru dua, ili mndru amfanyila dua ya ndalao, ili mndru mma mndru yandze mndru, yastehi mndru, ba eka mndru mma shanja ndiso andza mndru, waridi wambiye mndru mme uka, wayifundi nde anifanyile dua inu, wanilimia le baya. Wonda walamba les femmes moins cinq. Wahambwa les femmes moins cinq, moins cinq. Ndo wanashe wapvunguze cinq. Iyo cinq ndayi, yo hadju yo secret, safi. Les femmes moins cinq. Wo mndru pvokao, eka hambilwa les femmes moins cinq. Iyo mndru mana swafi. Eka hambilwa nde mwanamshe yapvunguza cinq, ibo cinq, apvo basi. Les femmes moins cinq, iyo cassette. Iyo hambwa cassette. Mtru mama moins cinq, eka mwanamshe apvunguze cinq. Uhala uwo cassette, bloqué, mndrumshe, cassette, bo mama. Ndo, ni mwanamshe cassette. Ze ndrongo zahe. Moins cinq bo, moins cinq. Mba cassette, ze ndrongo zahe piya za, hama mndru tsina, ntsi, mba tsidji mndru amba, mba mwatala. Enda mba les femmes moins cinq. Ze ndrongo zahe mwataba. Na mwatala, mwataba, mwataba. Yeze ndrongo zahe bo fundi, mndru katsi pvala, subhanallah. Hama tsi mndru lo na mbanki, moins cinq. Moins cinq, cinq, cinq. Fundi, narendza tu harimwa e numéro 7. Ndo pveza haraka bo fundi, narendza tu numéro 7. Ngaridjao apvasa harimwa e numéro 7, basi ritimizi oharimwa ila, eka ila mndru mmenga mana wo masiku pvala, ukentsi, usome, idha zulzilati, 40 fois, sha ukane udhu utawaze, uba uso wa kibla, wakati ngudjo hudja yambe approche, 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 approche. Eka hwambiye approche, ngamdjo usuluhu, inshallah taala. Ngarenda oharimwa e numéro 7. Nambeze mregistre, fundi pveza, numéro 7. Ngaridjao harimwa e numéro 7. Haina mndru ikao kadja pveza registre, na pveze ya registre yapvo haraka. Numéro 7. Naam. Numéro 7. Nambeze mregistre bo fundi, numéro 7. Numéro 7, tsiwahitsi ndo andzani itsanganye ne six juzi, leo inu, tsi séparé. Apvo msamwelewa. Juzi tsamba riziya six, ye sept, tsiwahitsi ndo itsanganya tsiziya. Sha ngono leo tsi séparé. Hasa tsivumbwa six. Sept. Ye numéro 7, eka mndru ngena masahiri. Ayi mndru ngena madjini. Haina mndru yandja madjini, huono ngutapalo pvontsi, mndru angiya madjini, angiya mashetwani, تقرأ عليه إذا زلزلت. Mndru msomeya إذا زلزلت الأرض زلزالها, yo nde numéro 7, hauka juzi tsika tsitsanganya ye six ne sept pvwadzima, sha ngono leo pvona redjeza mwando ni mbapvi, tsishindi tsi séparé ze ndrongo zazo. Haizo numéro 7, nda yinu ikao, eka mndru andjiya mazetwani, eka mndru andjiya madjini, huono mndru haremwa ni mazetwani, ngodjo msomeya إذا زلزلت haku haku ili ya calme, nge udo uzisa masuala ya sa tsena. Bo fundi nimfanyile dua hindrini, heni sa mndru ya roma hiyo ya mazetwani, eka huono mndru harema hiyo ya mazetwani, mndru ngushangaziwa, mndru msomeya إذا زلزلت الأرض زلزالها, combien fois, mndru tsodo msomeya hata yatuliye, ngodjo msomeya Ayatul Kursi, msomeze kulu zo ndraru, sha إذا زلزلت, mndru irépété kado zindji nde ilo, uirépété, uirépété, mana إذا زلزلت, ye mazetwani wo kwawandza waishiliye إذا زلزلت. Iyo nde sura pvoko yutabishe madjini swafi. Ngapvo Ayatul Kursi, yo utowa mazetwani, yo uhifadhwi na mazetwani. Sha wo yi idha zulzilati, inde mbendru pvokao yo punition ne madjini. Inu yo hambwa le surwa ki punition. Yaani, Ayatul Kursi ngosomo udjihifadhwi ne mazetwani, ngosomo ulatse mazetwani, sha idha zulzilat, inu yo ureme mazetwani mbuda. Yaani, idha zulzilat, inu yo punition ne mazetwani, yo ureme mazetwani mbuda inu. Yaani, ika shetwani haishiya idha zulzilat ngesomwao, shetwani yo utabiha. Ni lazima yatuliye, yo udaza, harantsi le fidjo. Ika hakana nvuu za nzindji, yo uhunguza ze nvuu. Yaani ngapvo wandru pvokao handja mazetwani, handja madjini, wo utafidjo, mndru kashindiya wazingare bofu, katsushinda ramzingara, ngudjo komenye tele, wandru tswandisa idha zulzilat. Nyontsi piya pvanu mlio. Yewa, namrenge ze habari izo. Namtredjee mu spécial mregistre ze ndrongoo izo. Bofu ngasina mwana tsuwo dahoni ke mazetwani yahe yadja asi karishindi ramzingara. Ukaide mazetwani ukana nvuu. Halafu embe ndrongoo yo uhunguza ze nvuu zila, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Ika mwandiso isoma, ngwishiyo, yaani ye shetwani, il faut ikalme. Inu yo ukalme, uka inu yo ureme mazetwani. Hayini shetwani yaisha idha zulzilat yo utabiha swafi. Halafu il faut yadaze. Même kadjendzahe, même raha kadjesha, il faut yadaze. Yatuliye. Uka ye sura yo humtabisha mwishiya. Ngudjwandza tefidjo, ziya, ziya. Ngudjwandza débat. Ngudjwandza mziye. Halafu mndru kaziya, mndru tso continue. Ngudjwandza tefidjo yatwishi. Idha zulzilat, idha zulzilat, mndru wandru tso ikaza wontsi piya. Hayizo namregistre ze ndrongoo izo, shelebo watukufu. Ba ngapvo malaho ikao ngapvo watoto pvoko tsodo ha mazetwani weta fidjo. Pvwa malaho hata walio wandru madzadze, wota, wo ha mazetwani wado ta fidjo. Ngapvo malaho hata wanaume majeni wo uta fidjo. Shele ngani musuniza ndrongoo izo kamparo ziona, kamdjaziona. Ika nyi ndo no wandru wao, ngapvo wandru pvokao wo uheya mazetwani, sha wo kwado ta fidjo. Ni mndru adja msomea ze aya taratibu. Sha ngapvo eka wo uta fidjo. Izo eka wono mndru hadjini shetwani, mndru tswandisa idha zulzilat direct. Ili ikalme impvuwe ze nvuu. Ngapvo wandru pvoko ndo zingarwa. Eka mndru ngena djini nvuu, mndru parisa mna moto wa 18 aheya djini, basi wandru walo pvalo dahoni kwatsushinda mzingara. Na pvala ngapvo mdzadze ulo na nvuu, ulo na kilo 600, ngono hadisa, pvala ngapvo ulo na kilo 700, ngapvo ulo na kilo 500, ngodjona mwanamme ulo na 20, ulo na 200 kilo, kwatsushinda mzingara. Hauka djini yo ukana nvuu. Ngapvo kao upasuwa ze tele, omalahoni. Ni muzisoni, omdjo nambia ze kao parona. Pvwa wandru wo heya mazetwani malagoni, hata wo upasuwa ze tele. Ngapvo wako upasuwa zindru, ngapvo wako udjirema tele, ngapvo wako udjiuwa. Ngapvo wako, ani, ngapvo wako udo djiuwa, udjirema shehitswa udo djipasuwa. Ngapvo wako heya mazetwani hata wo ula zindru. Ngapvo wako hata wo ula upando, subhanallah. Wo ula upando, wali upando, mndru pvuwa yo upando unwa do ula. Ngapvo wako ula kafu, kafu, oui, ila qualité ya mazetwani. Kafu, oui, ula kafu, kafu, udongo terre. Ngudjona wandru, walona mazetwani wo ula kafu. Subhanallah. Yo nde mana pvoko mi mhara na wanawashe, ni ngapvo wanawashe pvoko mi waria. Ni mimi ufikiri pvala ngona mazetwani sha raha kadja pvenuha. Ndo wandru wadingo lale kafu, ni waria swafi, wala mi mhara na. Ni wona usuro la ngona mazetwani bidi ya tola, ni waria. Ngapvo wanawashe wako ula kafu, oui, ngapvo wanawashe pvoko ula kafu. Na pvala ngona mango normal, ula kafu. Hauka yo miongoni mwa ze qualité za mazetwani, utso ndo ula kafu. Na fungu tu pasa mtru mama ana shetwani be kasijua, ana djini amure, ngutso ula kafu. Ewa, wanawashe wa Komori wo ula kafu. Madjini, wandza wale kafu, wo ula talimalandi. Talimalandi, oui, wo ula talimalandi. Wo ula ntsohole, mbitsi. Ila mazetwani, oui, ila qualité ya madjini. Hayi, ila qualité ya madjini, ya kutabisha mwanadamu. Ngapvo wadjo utseha fikiri yo mzaha. Bofu, wallahi lazim. Iyo tsi ndrongo ya bêtise. Ngamdjo parisa wandru, surtout wanawashe omalahoni, walone madjini amure. Kwatsufanya dua watowe madjini amure yawo. Madjini amure yasa ya wa dépenser, hozungoni. Wasa ngone madjini amure yawo. Wotso ndo ula kafu. Na ula talimalandi. Na ula ntsohole mbitsi. Talimalandi izo za madjini, uzisa hata wabushi. Ateka utso uzisa, mtso muzisa ni nyinyi randzi. Mnambie ili nendelee ndjo hambe numéro 8 basi. Fundi ndjari mwe, tamdo ndjari mwe 8 aba, numéro 8. Sha ni muzisoni li swala ilo ili ndjari mwe numéro 8. Nyi ndo ishiye o wabushi wadungo he madjini, uka wo ndo ula talimalandi. Nyi ndo ishiye unyika mdo ishiye madjini, wo ndo ula talimalandi. Madjini. Wo unwa mvinyo, hari pvale djini nde unwa we mvinyo. Tunu kazi la ndrabo. Kutsuna kama zetwani ya wahada ndrabo. Wasirenga bière, wasinwa, subhanallah. Wasinwa mvinyo, wasilaguwa ari ile nde djini. Ari nde djini nde inwao. Sha tsi ndaye. Halafu eka mwambia, ok. Eni ndzo nirenge marto. Nihureme, sha mi ntsuhurema ngamremwe djini. Udje wone kadjukubali. Kutsona kala madjini ya wahadaya. Wala wandru wa ushi. Yale madjini ya ushi ya wahadaya, wala wamenye hezitso, madjini ya sa wamenye hezitso. Mndru ngwani, subhanallah. Ngudjo hambiwa ka pvale djini harende yanwe mvinyo. Sha tsi ndaye. Kurantsi zendra. Wewe nde unwe mvinyo. Ah, ino djini na kayi. Djini na kayi. Harende djini ya, djini na kayi. Mitu djini na kayi. Djini na kayi. Yu mila. Mila, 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 mi bebe. Mila kabale. Yu djini. Yu djini. Tsi zawe. Ah, basi, basi, kahamba uka pvale djini nde nwa. Mrutso mwambiyoka, okay. Pvanu djini nde nwa woye mvinyo sha tsi ndawe. Ayu djini. Mrutso mwambiyoka, ema nrenge marto, ni husa, amremwe djini. Ule wadisi, tsi ndawe, amremwe djini. Zau miza ha djini. Basi, urenge marto umse kule sha itso udje uone. Eka ye djini ngedjo ukoza. Eka tsi nde yadjo pasuka sha itso. Wahe? Hari nga udjo zila ndrabo, watsuko profite wenu wa mvinyo, warenge mvinyo wanu, wadamba rile djini. Ayi, kuna tsisi ndrabo, uko wundawe, djini na kaye, azafadi. Ayi, hushi wa ndrabo, unu mvinyo. Halafu, ze style za hawo, ne madjini yawo, ze qualité izo, wa ula kafu. Kafu, wallahi, ngodjo parisa wanashe, wako ula kafu kafu. Udongo terre, inu yo pvontsi inu, wa urenga kafu dja uwali. Wa ula talmalandi, hama mndru ulo dessert, hama mndru ulo yaourt. Talmalandi, zila za madjini zila. Basi wa ula talmalandi hata, eka kwadja parisa, wa urenga ntsohole mbitsi. Ila ni zila qualité za madjini, ya mdjini amoureux. Wofu, awo nahambia ka zila qualité yo hambwa, ngapvo djini, ngapvo mazetwani kwambwa, as-sihrul aswad. Ngapvo mazetwani ya kurimia, nyigange zambwao aswad. Izo qualité za masahiri zambwao ndzidu. Subhanallah al-azim. Wallahi, Mwenyezi Mungu narihifadhwi, hifadhwi wana hatru. Ba mi ngami mhara ngapvo wanashe wako mi waria. Eka tsono mwanamshe anisola ye ntsohole mbitsi. Mwanamshe anisola talmalandi. Apvo swile ngamlindo yanisola le kafu. Pvala mitso, oh, asangene mazetwani, asangene madjini wanu. Na apvo wo udjiliwa hata kangwalao. Ayo, wo udjiliwa hata. Wako ila madjini, yadili madjini. Wasango ne madjini, amuru ya sewa ndjia, madjini amuru. Ya, wo udjiliwa hata kangwalo ntsohole mbitsi, hau talmalandi. Ngodjo mnika maele ya pihwa, kana uona raha. Umnike saladi, kana uona raha. Zinamba ili tu blague. Ya paro wona wandru akali yongu ndo tajemu yapvo, ya ntine commentaire, ntsi ndo ngamzaha, ngapvo wadjo fikiri bêtise ba, bese kudja wona wandru wawo, au kudja paro hula. Yo tsi ndo nga bêtise. Yo hata wanashe wa Komori ngwazifanyao. Wa Maore, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja. Ngwalao talmalandi za madjini. Ngwagizao Maore ze talmalandi zidja. Ngwapvo wagizao Madagascar. Awi, talmalandi za madjini. Ngapvo wako udemande Madagascar ze talmalandi zidja wado hula. Ngapvo wako udemande Mayotte ze talmalandi zidja. Ngapvo wako udemande Moroni, Grande Comore talmalandi zidja. Ngapvo kewe kawali ze talmalandi hata zihisa, wo ula kafu. Ngapvo kewe kawadja undra le kafu, kawa tsindeni kafu. C'est pas tous les kafu. Yo ngwaona kafu spécial wako ulitsaha. Wo urema mahala dja wo utsungu wa kafu spécial, liko ka hama ntsohole, kafu spécial liko ka hama talmalandi. Ana, eka kwadja parisa nde ntsohole. Wo urenga mabakuli dja, bakuli la ntsohole dja. Ila nde plaisir ya. Kwatsudjuwa kamba lela djini amoureux se wakantsi, djini amoureux nge anlezi. Wotso kantsi kaliyo basi. Iwatowa ze furaha ne ze shahawa za mndrumme, kwatsina haja na mndrumme, basi. Yewa, wakati woko kana envie ya mndrumme. Hayi, woko kana envie ya mndrumme. Ya envie ya wenda ila. Imagine wandza kentso ndo wangalia wela ze talmalandi ne ntsohole. Wakati ze envie zo ulawa. Subhanallah al-azim. Yewa, ze envie zo ulawa za mndrumme. Ze envie zao. Kati yongo ya lezi, katsina haja ne mndrumme. Katsina haja ne mndrumme. E mndrumme kudja, ntsina haja ntsudji sante, inu nde plaisir ya hangu, inu ni planish. Entsohole, basi warenge mabakuli dja. Mabwabwa mabakuli dja. Wakati bahe madjini wado profite wa plani. Kwa katsulala na mndrumme. Djini aprofite. Madjini wakati kwatsandza ulale na mndrumme, kwatsandza ukene envie ya mndrumme. Wakati laba no mi ntsudji sante bo mndrumme, kutsudji sante. Ulo dji sante ndri woke madjini amoureux sa kantsi wandise ze ntsohole, warenge mabakuli dja. Mabwabwa mabakuli dja. Prr, iprr, iprr, wado ula dja kuze. Ntsohole mbitsi, mbitsi, mbitsi dja. Ah, subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah al-azim. Subhanallah. Fundi, aya, pveza rendi buwa katusa ngo isao tsibakisha na combien minutes? Tsibakisha na 7 minutes, aya. Numéro 8. Sheleze minutes ba mtru andza nende hule, numéro 8. Leo karina uhenda dakika zindji haku, tsibakisha na 8 minutes basi, ngarudjo uziya. Ewa, 7 minutes basi, ndeza baki. Ewa, inu 7 minutes. Numéro 8, nambeze mregistre yapvo numéro 8. Ili ntimiza, mtsotimizi ze noti leo ripveze rende haraka ya. Numéro 8. قراءة سورة الزلزلة. سبحان الله العظيم. قراءة سورة الزلزلة. سبحان الله العظيم. Ila numéro 7 tsamba ukana, eka mndru aheya mazetwani, madjini, ngauna fidjo, mndru isoma إذا زلزلت haku wandru ndo isoma, ila numéro 7 wandru isoma, ili ipvuwe mazetwani ze nvuu, ipvuwe mazetwani ye puissance ila. Ila nde numéro 7. Sara ilewe numéro 7, mndru aheya mazetwani, aheya madjini, yasimtabisha, usisoma إذا زلزلت، إذا زلزلت، إذا زلزلت, usisoma ta, ili diminuer ze nvuu zila, ye djini ila idjo pvuwa ze nvuu, ye mndru ola yadjuhe ka abama pvontsi, yalamuhe, eka kadja bama, kadja vubama, sha ngutso fidjo, ze nvuu zila zipvuhe, yatulie, ngodo msome إذا زلزلت. Numéro 7, إذا زلزلت الأرض زلزالها حفظا لشر، سبحان الله، حفظا على النفس والمال والتحصين من شرور الإنس والجن. يا الله. Numéro 8, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Eka hushindi huisomo. Combien? Eka utsoshinda huisomo sept fois pvo tasi. Huisomo sept fois pvo masihu. Basi ngodjihifadhwi, tsainu, الحفاظ على النفس. Ngohifadhwi nafusi yahaho. Ngohifadhwi nafsi yaho. والمال, uhifadhwi neze mali zaho. Urendedje tsena, والتحصين, udjiprotéger tsena, من شر الإنس والجن, ne shari shahe madjini no wanadamu. Oh là là. Numéro 8. Allah. Numéro 8. Numéro 8. Numéro 8, eka hushindi husomo إذا زلزلت pvo tasi sept fois. Huisomo hudjibaha. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت. Hutimiza, hudjibaha ezo ngo zaho. Ngotsodjibaha. Urudi usomo udjibaha deuxième fois, troisième fois, hata ufanya sept fois pvo tasi. Pvo masihu urudi huisomo sept fois, hudjibihiza. Ye résultat hindri? Ushiyo, من قرأها سبع في الصباح. Mndru isoma pvo tasi sept fois. Ndo wanazioni ndo leza maulama, وسبعا عند الليل، في الليل, huisomo sept fois pvo masihu. Ye ngedjoka hundra ndini? حفظا. Nge uhifadhwiyo wewe على النفس. Nge hifadhwiyo nafsi yaho. Ye nafsi nge hifadhwiyo ze ndrongo za nafsi. Nge hifadhwiyo ze nafsi zahawo neze. Ye roho ile dungwa mla de nafsi. Ye roho nge ndo mbiyo, roho istapala, roho isiniuma, roho jau, nge hifadhwiyo roho. Haina ndrongo za roho, mbwade za roho, nafsi. Isihifadhwi nafsi yaho, de nafsi yaho, yo nge hifadhwi nafsi yaho. Ze mbwade za roho, ze susi, ze hamu. Hauka nafsi roho yona ndrongo zindji. Roho yona fikira, ye roho nge ntabishao ze fikira, ze fikira zahe nafusi, ze hamu, ze susi, ze mbwade za roho. Hizo حفظا على النفس. Nge hifadhwiyo ye nafsi yaho, والمال, hifadhwi neze mali zaho. Ye mna riyali waho yadjwandza yangamiye, nge hifadhwiyo. Wala mna riyali wadjwandza yatrawe, nge hifadhwiyo mna riyali. Wala mna riyali wafanye hazi watsukandza ulipvwa, nge hifadhwiyo mna riyali wala ulipvwa. Ye mna riyali wala uyawo mndru yabidi yahulipve, ili yaredjeze mna riyali waho. حفظا على النفس. Nge hifadhwiyo nafusi yaho. Luvu nafsi, nde nafusi, roho yaho. Isihifadhwi roho yaho. Maradhi za roho, wasiwasi na hamu. والمال, ihifadhwi neze mali zaho. Bo mdzabala fulani hamba ngudjo rinika mna 300 euros ngutsoritabisha hata randzo sukula katsukiri ya rilipva, Mwenyezi Mungu nahifadhwi mna riyali atru ola riredjezeye. Bo mdza, kurenge wasoma ye إذا زلزلت bari mndru isoma pvo tasi sept fois, pvo masihu mndru asoma sept fois ba, yo uhifadhwi mndru ye nafusi, hifadhwi mndru ze mali za mndru ola riredjeze mna riyali wala bo mdzadze. Haya, heza wirenge. Yo uhifadhwi mna riyali waho, hifadhwi mali yaho, hifadhwi zindru zaho, yo uhifadhwi, subhanallah. Hifadhwi mbapvi ila wahundra hifadhwi. Mbapvi ila bidi uhundre, yo uhifadhwi, uyihundre. Hayizo, حفظا على النفس والمال والتحصين, irudi tsena iprotéger mndru. Inde numéro 8, ngasi harumwa numéro 8, والتحصين, irudi tsena iprotéger mndru, subhanallah, والتحصين, iprotéger mndru na hindrini, من شرور الإنس والجن. Yorudi tsena ihifadhwi mndru ne shari shaho wanadamu, ne shari shahe madjini. Ana isho ngisho shindji, Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Yaani ngodjihifadhwi, uhifadhwi mali, uhifadhwi nafsi, tsi basi, ila إذا زلزلت, ihu protéger, na hindrini, subhanallah, ne shari shaho wanadamu, ne shari shahe madjini. Allah, ye madjini mayi, ihusitiri. Leo ho dahoni pvwandja djini, ngawo ho ndziani upvirana na madjini, ye madjini ngayo mendji mayi kutsudjuwa, nge huprotéger. Waka djini mbi hupvirana nayo, nge huprotéger. Waka djini mbi ho dahoni, nge huprotéger. Waka mndru wa roho mbi nawe, nge huprotéger une shari shahe. Mndru mwandzani waho she roho yahe mbi, nge huprotéger une roho mbi yahe. Roho wa hule, roho wa karibu, hauka hwambilwa, اتق شر من أحسنت إليه, mndru ndo releya ye shari shahe mndru wamrenda ndjema. Hauka yetsoka uha haurende naye. Haizo nge uhifadhwiyo. Mndru atsidjo fikiri uka pvo nde maadui basi. Non, non. Nge uhifadhwiyo ne shari shaho wanadamu. Re maadui wahaho, ro wandzani waho. Na wao ndo wakoka wadziro, ili nindjo harumwa numéro 9, ba tsibakisha na 4 à 5 minutes, ndeza baki, il reste 5 minutes. Ribakisha na 5 minutes. 5 minutes ndeza baki, ili ridjo uziya. Subhanallah al-azim. Yaani, ye shari shahe maadui, uhifadhwiwa. Ne shari shaho wa karibu na iyo nde muhimu swafi. Mndru natriye niya, surtout uhifadhwiwa ne shari shahe maadui, wa hule no wa karibu, ko wa karibu wadziro, kayiri mndru wamrenda nayi, rahana mndru wamrenda ndro, harumwa eza mazeni. Dje, kayiri mndru wamrenda nayi, hauka yetsoka uhadja ka mwandzani waho. Dje, mndru wamdeya, utsungo humdeya, yetsodja hauka uha haurende ndjema, haurenge uka mwandzani wahe. Mndru pvoko ye mwi nawe, wo nde wandziwa ye duniya yinu ya mwiso yinu. Sha mndru mwema nawe, wo nde urendwa nayi, harendwa tsi hindru, halipvwa nayi. Yewa, ayi. Fundi, fumbwe numéro 9, na mkeradhi, rahana dja fumbwe 9, imna suala woni muzisa, c'est vrai ou c'est pas vrai? Duniya yinu, mndru mwema nawe, mndru mwema na mndru, umfayi, umfaidisho, ya umwangaliyo, yale mbahiri, ya unde pvanu alale, ya mrenge ndro, ya mfanyiliye ndro, ya hudéfendre, ya hudailiye, zedja ndziro ndaye, zedja mbi ndaye, basi wo nde uyengwa ze ntsu zinu urendwa tsi hindru. Wo nde adui, urendwa tsi hindru, ulipvwa nayi. Ngozi paruswa malahoni, ndekeli. Yaani, exemple, ngosaidiyo mndru, ngomwandzo, ngomhimiliyo, ze tabu zahe, humhimiliya, mashuhuli, humhimiliya, ze problème, humhimiliya, nguyilwa, humlipviya, ngena problème, humsaidiya, basi ngutsoka adui wahaho, haurende adui, hautsimbi nayi, hautsimbi kufuru. Wola adui wahahe ya mrendo nayi, wandru wazidjuwao, basi ngutso mrenga ka mwandzani wahe. Wola adui, yako humrenda nayi, ye mkaza ndrabo, ye mfanya tsi, basi ngutso mrenga ka adui wa, mrenga ka mwandzani wahe. Mndru adone affaire. Unda. Lori ngamwona we hadisi, damu. Fulani pvo yarenga ndo baba wo nde ahlul mashawiri yahe, nde secrétaire wahe. Wo nde mrandazi wahe. Wo nde mndru ya hadiso ye nayi. Wola adui wahe, wola djuza mdeya hata, yamlaza na mdzadze wahe, yamlaza na mbaba wahe, wola yamtrine mafitina, wola yamkaza. Hamrenge wo nde mndru mwandzani wahe yamconfier wapvasa ze confiance zahe piya nda. Mimi, namwangaliya, namfanya, unakomdjuwa hali, yeka ndzo abwele ditswani wone bo mdzadze. Ayi, c'est vrai. Yeka ndzo abwele ditswani wa. Hatsonirenda shari naye, hanirende adui naye, hanirende. Yeka yandzo aniwone. Uwo nde adui numéro apvani mile. Ngunikazo ndrabo, na unime, na uni, ba iyo nde namna he duniya yinu iliyo. Iyo namzidjuwe ndo. اتق شر من أحسنت إليه. Mndru ndo riya. Mndru ndo ka prudent, ye mndru wamrenda ndjema, mndru kado twaliya ze ndjema djoka hulipva. Mndru twaliya ze mbi yadjoka hurenda, engo djipangodje, udje udjidéfendre. Engo somo dua indi nudjiprotéger ne shari shahe. Yewa, twaliya iyo. Mndru twaliya iyo. Yakubali ili nivumbwe numéro 9, bo wakati ngo hisao, na teje emu yawo. Ili nivumbwe numéro 9. Na pveze ya teje emu yawo. Subhanallah. Nde numéro 9. Fundi pveza udja mdjo ndja mwe numéro 9. Sha, apvo natimiza numéro wetinu ka, ze sura inu hiso pvo tasi nge uhifadhiyo. Ne shari shaone ngamwandzo mndru atreje, yantrine noti yapvo yambe bo fundi, ze ndrongoo izo ngizo 20% au 30%, au ngamhuniko, je valide 100%, au nake bo je valide 20%, tso mndru natso ni valide ze habari zo nazambao. Uka eduna yinu emndru wamrenda ndjema, ulona roho ndjema naye, wadjitolea, ungutso hurenda adui, haurende tsi hindru, ngolindwa urende naye, ulipve naye na kufuru. Sha wola, adui wahahe, umrendo naye, utswandza mmone, yammenye yamsidji, uwo nde urengwa ka mwandzani wahe, haka mra mashawiri, hamwamba ze secret zahe. Ipvanu mimi kutsunamba ze secret zaho, mimi nlona roho ndjema nawe. Kutsunamini mimi nihufaiyo. Katsuamini. Nguamini adui hamwamba ze ndrongoo pia hamrenga ka mwandzani, wola yadjitolea haye. Katsuambilwa mba ndrongoo, tsi secret, mdru ndo zisha djau. Ari pvale mwandzani waho djau. Ari pvale mwananyaho pvala ngudjo kaulolwa. Ari pvale mwananyaho haone ha mahala fulani akautsaha hazi. Tsabu izo ngami pvale katsonambia. Tsabu izo mdru nguzidjuo. Subhanallah alazim. Yani, la hawla wala quwwata illa billah. Hata emba ndrongoo yahe wotsohambia, katsohambia. Ngozishona wangu ati, na pvala wende ulona roho ndjema naye, umsaidia uwadjitolea. Subhanallah, la fin du monde. Iyo nde numéro 8 eshele wakati, ba tsibakisha na 3 minutes. Il reste 3 minutes. Na rezatu. Numéro 9. Sa tsiro harimwa e numéro 8, ngaridjao harimwa e numéro 9. Naam, e numéro 9 nda ipvi, e numéro 9 nda ipvi. إن قراءة سورة الزلزلة كثيرا، hakika e numéro 9. Tsidja harimwa e numéro 9. Ho mndru usoma إذا زلزلت ikao ngelezao le baya lahe ntsu ya kiyama. No udziro wahe ntsu ya kiyama. Ne namna ardhi djoka urende nda ezindru zitolwa harimwa e ardhi rende, haina mrende yalipvwa ze ndjema zahahe ne zembi. Haina yafanya ndjema, yazione, e yafanya mbi yende yalipvwa. Basi he utukufu wahe ze aya mbili izo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Yeka mndru ngudo soma إذا زلزلت, yo nde numéro 9. Basi, ye surwa inu yo unika mndru baraka ya udofanya ndjema zindji, ili yarentsi zembi. Yewa, Allahu Akbar. Ye surwa inu, ika ngodo isoma hakuu tasi pvo mtsana pvo ngodo isoma. Basi, yo utriya mndru imani, yo mndru udofanya ndjema, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Yo utriya mndru courage, mndru yadotrawa ze ndrongoo mbi, ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Heze baraka za heze aya mbili izo. Ika mndru ngudo isoma hakuu pvo tasi, huisomo sept fois pvo mtsana, sept fois pvo masiwani, ngodo isoma hakuu إذا زلزلت. Basi o utukufu wahayo ne ze aya izo, zo utriya mndru courage ya udofanya ndjema zindji. Subhanallah alazim. Yewa, zo utriya mndru courage, zo utriya mndru courage. Ya Ilahi, ya Ilahi. Allah, Allah. Zo utriya mndru courage, hadofanya ndjema. Abo funga mi mlemevu, tsidosoma Qur'an, aba bahi, ngedjo utriya courage, udosome Qur'an. Bo funga ndani tsidotowa swadaka, ne saidiya misihiri, madrasa, mayati, aba ngami faible. Basi eka ngo isomo yo hutriya courage, udotowa swadaka. Yo hutriya bo fo tsidodjuha masihu ne swali, aba sa inu mitso siuha. Basi eka ngo somo إذا زلزلت, yo hutriya courage, udjuhe masihu swali. Bo fo tsidofunga tumu za suna, ba hatsi zirantsi, ba إذا زلزلت, yo hutriya courage, ili udofunga tumu za suna. Yo hutriya courage, urentsi ze bo fo aba mndru ngutswenda balini nadja, yo hutriya courage, urentsi zila bali. Yo hutriya courage urentsi zembi. Yani, bo funga mtsovaya nayi na bo hali tsidovaya ndro ne djisitiri. Yo hutriya courage udo djisitiri we vaya ndro. Bo fo mtsorongoza mdzadze na, yo hutriya courage urentsi zembi, urongoze mdzadze aho ndro. Yani, yo hutriya courage, subhanallah. Yo nde numéro 9. Aya, ngamdjo harimwa e numéro 10. Wakati bakisha na 3 minutes nde zabaki. Ewa, 3 minutes, 3 minutes. Numéro 10. Weza reza tu bo fundi, ngarondo zatru. Yo nde numéro 9. Eka ngodo isoma hakuu إذا زلزلت الأرض زلزالها, yo hutriya courage na djitihadi ili urendedje, ili udofanya ndjema, yo hutriya djitihadi ili urentsi zembi, Mwenyezi Mungu narinike ze baraka zahe sura. Aya, numéro 10. Sa tsivumbwe 8, 9. Apvasa 9, sa ritimize. Numéro 10. Ngaredo zatru, apvasa inu oharimwa e numéro 10. Naam, subhanallah. Numéro 10, ngarendao harimwa e numéro 10. Namtriye yapvo numéro 10. Ye 10 ndayipvi? Subhanallah. من قرأ سورة الزلزلة. Hayina mndru pvoko ngena problème ya udo swali ze swala. Ye mlemevu yetsodo rantsi. Ye uswali no rantsi. Ye uswali no rantsi. Basi natsofanya yarenge 3 jours au 7 jours. Yaswali ya subuhi, yasome إذا زلزلت ze ntsihu zila kamili. Udje uwone ye kurwaji udjo hihundra ne ze baraka zahe sura iyo, yo uta mndru kurwaji yado zingara ze swala hayina usiku, zila za ulashe swala zo uroha ho rohoni haho, ye roho yo uswalitiwa ne swala. Allah, numéro 10. Ili nindjo harimwa e numéro 11. Numéro 10, bo fundi. Nidjo upvira harimwa e numéro 11, ba tsibakisha na 2 minutes. Hayina mndru pvoko ye faible na uswali. Hayina mndru pvoko ye faible na ndrongo za swala na uswali. Ye faible. Ngutso swali ntsemeni, ntsemeni harantsi. Haswali emwa, emwa harantsi. Asiswali, asilisha, leo ya dhuhuri haswali, ela answiri kadja swali. Ela esha leo haswali, ya dhuhuri kadja swali. Na iyo ngiyo na wandru wendji, shetwani ngufanyo hazi. Mdjo unambia ka kwela undrabo dje, emutsi yongo bitabu. Commentaire ngamdjo ntsinika c'est vrai, c'est pas vrai. Ila mna mndru aliyo malahoni. Ngotsona mndru aswali ya dhuhuri ela answiri yimbiri. Mndru aswali ela eshe ya asubuhi harantsi. Mndru aswali ntsemeni, ndro, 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 hadji concentré haswali, ntsemeni yadunga pvala mndru haka mfaible. Wodjo ona mndru ntsemeni hadungu fikiri wali wa Mungu. Mwanamshe wakati wa swala udja swali, adhuhuri aswali, la answiri aswali. Ntsemeni, ntsemeni ila ihisa, umwangalia adhuhuri, jamais. Ela answiri, dau. Ha, eba nureni, tsidji pvanu tsirende shira, tsidji uzi pvanu, tsidji. Subhanallah al-azim. Iyo ngiyo na wandru wendji za habari izo. Haya, naripveze rendzatru, iyo nde numéro 10. Ili nidjo harimwa e numéro 11. Ba tsibakisha na 2 minutes. Il reste 2 minutes. Hayizo ngamdjo unambia ka c'est vrai ou c'est pas vrai, mnidjibu ka izo kweli ngazidjiro malahoni. Zabari ndi, pvoko shetwani ngufanyo hazi. Inafusi ngiyo. Sha shetwani pvahe ngufanyo hazi. Ewa, shetwani ngufanyo hazi. Shetwani ngulani, nguzaini wandru, inafusi nge zaini wandru, shetwani nguri zaini, shetwani nguri hadayo, shetwani nguri fanyilo zindji, Mwenyezi Mungu narihifadhwi, subhanallah al-azim. Areza taizo, ika mndru ngudjiwono faible, ngudo rantsi ye swala, ngudo ka faible ne swala, mndru nafanye, yarenge ntsihu ndraru za kamili, 3 jours au 7 jours, walfajiri, eka ngo swali ya subuhi, usale udjuhe walfajiri pvala, uswali, usome, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Yenga mdjo djuwa nisome raka ya mwando, nisome raka ya pvili, ngo isho ka ngapvo hadithi pvanu na isoma ka Mtrume sallama, ngapvo swahaba amba haishiya Mtrume hasomo إذا زلزلت raka ya mwando, harudi isomo raka ya pvili tsena. Ngodjo djuwa usome إذا زلزلت raka mwando, raka yindru wadji usome sura ndru wadji ngedjo kiri. Sha ngodjo djuwa usome ze raka zo mbili إذا زلزلت. Ye uko ngapvo hadithi za inu Mtrume ya Anas ya Muadh bin Jabal yahamba. Uka haishiya Mtrume swalla sallam haswali, hasomo إذا زلزلت raka mwando, harudi isomo raka ya pvili harimwa alfajiri. Haisomo, subhanallah. Haiso, Muislamu. Yo, Muadh hamba haishiya na Juhaina. Abdullah ibn Juhaina. Haiso nge bidiyo. Mndru yatiye niya iyo, insha Allah, ili ye sura ini hutiye force. Uhundre ze baraka za ushinda uzingare swala, utsidoka mlemevu. Yapvo pvasa msamwishe ila solution, JM spécial namwitiniye, إذا زلزلت الأرض زلزالها, bo alfajiri pvala udjuwa ngo swali, wisome, إذا زلزلت الأرض زلزالها, iraka ya mwando, urudi wisome tsena iraka ya pvili, ufanye keliyo 3 jours au 7 jours, walfajiri pvala. Wakati uswali alfajiri ila, nde alfajiri uyo. Tsi nde suna, ye suna kabili ya ngodjo some sura wandza, sha nde swala uyo alfajiri. Ngapvo ziraka mbili za suna kabla ya alfajiri. Nde swala uyo alfajiri ila, alfajiri. Ngo isomo, usome إذا زلزلت. Ili uhundre force, uhundre nvu, uhundre jitihadi, ya uzingare swala, ya uhifadhwi swala, utsido iledjeza kelele. Iyo nde numéro 10. Numéro 11, tsibakisha na 2 minutes basi, wakati ngo isa, ewa, tsibakisha na 2 minutes basi, nde zabaki. Subhanallah. Tsibakisha na 2 minutes basi. Ewa, tsibakisha na 2 minutes nde zabaki. Numéro 11, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Numéro 11. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Eka huisomo 21 fois. Huparisa mba hindru mbi ho dahoni. Ngwandzo udégager masahiri, numéro 11. Sari waswili apvasa. Numéro 11. Ewa nde numéro 11. Eka uparisa masahiri ho dahoni. Uparisa masahiri. Masalani, hudja pvo mlango dju, uparisa ngapvo madji yaholelwa pvala kutsudjuwa ndo pve yaholeleya. Masahiri kutsudjuwa. Hudjwandza upveye usi ngopveyo ho dahoni. Ngopveyo ho dahoni. Usihundza, shimaore sula kuwa mtru asihundza. Sihundza, shingazidja asipveya. Shimaore asihundza. Basi uparisa mtru asihundza, asihundza, asipveya, asipveya. Uparisa mba hindru yandzihwa Kur'ani na dja ndrongo za magangi. Zandzihwa ze harufu zila za shigangi, wakodwa ndzihwa wapvesha wandru masahiri yawo. Mafapia zandzihwa za umanisa wandru za utriya mabaya. Hau huparisa mba hindru watsu irambuwa. Huparisa shahula ho dahoni kutsudjuwa ndo pve yashipveya. Huparisa nguo ho dahoni kudjadja niyo hula. Huzisa mdru mme, ele shati lila ula ndjali hantsi pvala. Huziswa wa, ele shati lila, ntsudjuwa yali hantsi pvala. Haya, hundja shaka, shati lilo ntsule amini. Ntsudjuwa ndo pve yali hantsi pvala, ntsudjuwa lidja hundza bari ndeni. Ani mdru udjo haparisa mbe ndro dahoni keli. Huparisa papier ya zandzihwa zila ngawe mhara. Huparisa zindru zifusi, huparisa mihirizi, uba dahoni. Huparisa mbe ndru dja hukaupveya, huparisa mbe ndru fulani. Haina mba hindru iparisa mbi ho dahoni. Ingo mfano, ngotsorenga siyo. Siyo, ngorengo siyo, siyo. Yambwa siyo, siyo, siyo ya utra madji, au kuveti. Utriye madji. Ngotsorenga kuveti utriye madji. Urenge mdumu, mdumu wa madji, au kopwa. Kopwa bahi, kopwa dja normal. Kopwa la madji. Usome Ayatul Kursi. Ne Qul a'udhu birabbil falaq. Ne Qul a'udhu birabbin nas. Usome Idha zulzilat 21 fois. Combien? 21 fois. Uvuziye harimwa mdumu wa madji ula, uholele harimwa ye siyo, uingize harimwa ye siyo ya madji ila, au harimwa le kuveti la madji lila, ubihanye. Dje bo fundi, ngamredjezo. Ngotsorenga kuveti la madji, au siyo ya madji, utriye shingo, sel, shingo, ngotsorenga shingo, utre harimwa kuveti lilo la madji. Urenge kuveti utre madji, au siyo utre madji, urenge shingo, utre harimwa le kuveti la madji lilo. Urenge vera ya madji. Ewa, ngorengo vera ya madji. Vera ya madji. Ye vera ya madji ila. Ika usa urenge vera ya madji ila. Ngosomo Ayatul Kursi. Montsi. Hurudi tsena husomo, hindri neka usomo Ayatul Kursi. Ngosomo Ayatul Kursi. Eya dunga apvo, usome Qul a'udhu birabbil falaq. Eya dunga apvo, usome Qul a'udhu birabbin nas. Eka sa tsisomo izo bo fundi. Eka usa usomo izo, ngosomo Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Tsamba combien? 21. Mna répéter, mna enregistrer. 21 fois. Uvuziye harimwa omdumu wa madji ula ulo nuru. Uyarenge utre harimwa le kuveti lila. Urenge mbe ndru ila wayiwona, uyivurize harimwa le kuveti la madji lila, husa hulaluwe mbe ndru ila, hayini sahiri ilo pvala, husa huyibutulu isa ihisa. Isa imenyene. Nge urenge ulatse. Utsikomeye, huirenge huibuwa wewe, raha wedje idzubisa pvo hari pvala. Yewa. Ika uwonwe nguo, ngotsorenga nguo ila widjuse urenge mba indru pvala mbuda, udjuse nguo, uivurize ho madjini hui. Uwonwe papier ila yandziwa Kur'ani, ngwaidzubiso pvala. Yapvo ntsina Ramadhani, kudja Ramadhani. Ngwaidzubiso pvala ulaluwe mbe ndru ya nyigangi, oko wagangi wandzi aya za Kur'ani. Yewa, ati wanu wagangi wandzi aya Kur'ani, wandzi hana harufu, wandzi hana dja. Yeni fayi, idzubisa harimwa madji yala pvala, uilaluwe masahiri yala. Huparisa, hindri bo fundi tsiparisa mbe ndru tseno dahoni wa ntsini mwe shetwani, tsika upveya tsiparisa, so irenga uivurize harimwa madji yala. Apvala usa hulaluwe mbe ndru iyo. Ye masahiri yaka pvala yasa roha. Reka yapvehwa, ya roha. Reka yadjidja, reka mazetwa. Hayina mbe ndru ngotso ilaluwe utre pvala. Yele shati, tso litra pvala le shati lila, ulihose he mbe ndru ila. Ka ngodjo ka ulilatsa, trende uitre pvala. Utsirenge huilatsa basi. Sababu mkinisha uilatse, Na pvala ila masahiri na mazetwani na madjini, e madjini yamiso tabisha ndro dahoni. Yewa. Exemple. Ho dahoni nganyina zisahani za madjini. Mwishiyendo. Ngami harumwa numéro 11. Batsi bakisha na 1 minute, basi 1 minute. Exemple. 1 minute ndio baki. Exemple bo fundi. Exemple. Ho dahoni ngapvo wandru walona zisahani za madjini. Ngapvo wandru walona nguo za madjini. Yo exemple. Ngapvo djabufu. Ho dahoni ngapvo zisahani za madjini, na riyo haramu, ho mndru kana mazisahani za madjini, izo kweli yo haramu. Bufu ho dahoni ngapvo nguo za madjini, na randzo zitowe kartsusubuti. Mndru atsidjo dja hazirenge ze nguo zila hazitowe, e madjini yadja ndo tabisha wandru bo fundi. Kartsudjo uzitowa ze nguo zila. Aho ngapvo zisahani ndzo rizitowe, madjini yadja ndo tabisha wandru bo fundi, e nifanye. Ye solution ndiyo, ngorengo cuvette, au siyo, utiye madji. Utiye shingo. Combien, wende udjuwe shingo, udjuka utiya. Comme tu veux, utiye shingo. Harumwa e madji yale. Urenge vera indrwadji ya madji. Ukopwa la madji. Kopwa. Ilo ndilo udjuka usome. Usome Ayatul Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Usome Ayatul Kursi, uvuziye harumwa e madji yala umdumula. Pvale siyo ngiyo hula, au le cuvette ngilo hula, usa utiye madji ne shingo. Uyahantsi à côté. Uzingara mwana vera tu wa madji tu. Usome Ayatul Kursi uvuziye. Usome قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. Utimizi, uvuziye. Usome قل أعوذ برب الناس. Utimizi, uvuziye. Après, usome إذا زلزلت الأرض زلزالها. Combien? 21. Combien? 21 fois. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Utimizi, uvuziye. Urudi usome إذا زلزلت الأرض, utimizi, uvuziye. Eka zitimizi, urenge vera madji ila, uyitiye harumwa le cuvette la madji lila. Au ye siyo ile. Ye ufanye, urenge zisahani zila uzivurize pvale. Yewa. Hau urenge ze nguo za madjini zila, uzivurize pvale. Hau urenge mapesa madjini yala ko dahoni hanyu, uyavurize pvale. Bo fundi zivurize. Tso zihantsi pvala harumwa 1 heure de temps. Au zihantsi pvala harumwa 3 heures de temps. Ngelaluwawo ye madjini yala. Ngelatsawo ye madjini yala. Kana udjuwa yaredjei dahoni hula tsena. Kapvatsi djini pvala yadjo udja pvala tsena. Ntsudjuwa ka djini ndrwadji idjo dja iyo. Sha eka nde djini yaheze nguo zila waitsa hule. Kaidja dja iyo tsena. Hadisi isi. Yewa, kaidja dja. إذا زلزلت. 21 fois, hutsanganya Ayatul Kursi. Kaba e djini yo kaidja dja iyo tsena. Hadisi isi. Ze nguo zila husa hwelimini hadisi isi. Allah. Ngodjo djo uzirenge uzilatsa pvaha. Dje, husa hudjiprotéger. Husa hwelimine madjini. Husa hudjihifadhi. Ngawe sécurité blindée. Utsike mhara tsena. Wafabi mhara, utsike mhara tsena. Hadisi isi. Kapvatsi djini djo hutabisha heze nguo zila. Kapvatsi djini djo hutabisha hezi sahani zila. E hadisi isa. C'est fini. Usa hudjidébarrasser ne mazetwani yala, hudjidébarrasser ne madjini yala, ne daho lahanyu ngilo tranquille. Kapvatsi madjini wala mazetwani. Iyo nde namna udjoka ufanya. Haizo, haina mndru woko nguono hawo ngapvo ndiza madjini, bo fundi ngapvo za madjini ngami mhara. Ye solution tsiyo samiki. Bo fundi, wo hatru pvwaka zisahani za madjini, kotsa nzitowe, tsitsa ntrongo za shirki za madjini, ye solution tsiyo samiki wala. Bo fundi tsiparisa mbe ndru tsiyo dahoni, ye solution tsiyo. Bo fundi nako hundza ntsini mwa shitranda, tsiparisa shitsa inu pvani, ya majabu na ma, ye solution tsiyo saunikiwa bo mdzadze. Bo mba, ye solution tsiyo saunikiwa. Watukufu, yo nde solution, yo nde numéro 11. Numéro 12, yapvo ndo pvwalo secret ne ndjizi. Enda ipvi nde duwa yambwawo, بحق من أنزل سورة الزلزلة، وبحق أسماء الله الحسنى الذي أنزل سورة الزلزلة، وبحق قدر وقدرة المولى. Allah. Numéro 12. Apva ndo pvwa des trois. Apvaha tsambe 11. Tsibakisha na quatre. Izo nde zilo ne secret bo watukufu. Dje, les quatre choses ya bala ze secret. Hauka ngosomo إذا زلزلت trois fois basi, raha we djalala. Usome duwa inu nihwambiyao yambwao دعاء الزلزلة. Yo duwa mfupvi. Haina mndru natsahe stylo ne papier yahe ntsi karedu. Eka usome dua iyo ngo wambo rawe djalala. Ya Allah, mi na ndrongo fulani nandzo nende nazitsahe. Niwonesezo enamna ndjo uzidjushiliya nende nazitsahe. Hau ngolalo, ya Rabbi, mwanamme fulani tsidjwandza yanilole. Sha mdzadze wangu katsukiri. Au mbaba wangu katsukiri. Au mwanamshe fulani tsidjwandza nimlole. Sho hau kwatsukiri. Wadjuso hawo unonese ze ndrongo wadjo ukiri. Watriye ze ndrongo mo zitswani, wanambiye zo wazikubali. Ya Latwif. Nde ze ndrongo wandzo uzidjushiliye, halafu ngo wombo Mungu yahonese zo, pvo masihu rawe djadjuha pvo tasi. Ha. Nde ze ndrongo wandzao wonesiwazo raha pvo tasi ye djadja. Ndjamba istikhara, istikhara ila raha kutsina décret. Na mwelewe ndo différence yahe dua yahe idha zulzilati na istikhara. Istikhara ila kudja shuwazisa. Ila ngwambiyo Mungu, uswali raka mbili za istikhara, hure salamu huombwe dua, ila ngo uziso Mungu yahutsunguliye. Hindri ni, eka zo ndjema, hau zo mbi, yahutsunguliye. Sha inu wewe ze ndrongo ngozandzo. Eka mwelewa ngodo taje wa, ba tsibakisha na 30 secondes. Ewa tsibakisha na 30 secondes basi. Ye dua yahe zalzala inu. Dua ya makalima ngao manane. Huit kalima. Ngedjo kana misitiri mili, deux, misitiri mili, deux phrases. Phrase mbili ndarani, yo misitiri mili djao. Ye dua ketsi nde, ngotrende usome idha zulzilati trois fois, ngotawazo, rawe djalala, ngotawazo, usome idha zulzilati, usome ne dua inu. Mnyezi Mungu ahonese ze ndrongo zaho uzitsahao. Inu tsi ndrongo pvoko peut-être, ani husa urenge décision ngozandzo. Yewa, ngozandzo. Sha tsi nda ila istikhara ila consultation, usiuzisa Mungu autsungule. Sha inu ndrongo pvoko roho waho isa idécide. Usa udécide bo funga nandzo mwanamme bo fundi. Usa udécide pvani mwandzo. Sho hau kwatsukiri. Awe mwanamme katsukiri adjiprononce, katsukiri adjitekeleze. Yeni fanya. Ngosomo idha zulzilati trois fois, usome dua inu. Ulale bo mkana baraka. Dje? Ayi, kudjamba ngwandzo mwanamme adje. Bo fundi amwandzo yadje. Tsi hwambiya renge dua inu uenregistré. Amwandzo bo fundi mwanamme yadje waye yadjitekeleze. Apvo nahambiya katsarenga ye dua inu uenregistré. Bo fundi mdzadze wahe haraya. Apvo namba ka urenge dua. Ye kudjamba ngwandzo mdzadze wahe yakilisha dje. Ati djwandze mdzadze wahe yakilisha dje yakubali. Yerenga. Bo fundi wanu, tsidjwa, eka ngawe na ndrongo pvoka ye roho yaho isa yamba ngozandzo, usa ngawe, bo fundi ngamzandzo. Bo fundi ngamzandzo ze ndrongo zinu. Tsambe nyumba nda yinu bo fundi. Ye roho hangu itso, nde logement nde yi bo fundi. Tsi ndrongo za istikhara ka ngwandzo utsunguliwa. Sha usa urenge ka bo fundi ye logement nda yinu. Tsamba mwandzo logement yinu. Sha ngasi wane, ngasi watsanu ni mndru ngwandzo nyumba yinu bo fundi. Ewa, tsamba bo fundi ridéposé ngasi watsanu, cinq, six, e nyumba ndeyi, amwandzo inu, e roho hangu yamba ndeyi, nasi ngasi watsanu. Ngasi 10, ntsudjuwa ndo pvedjo kaunikiwa, ne roho hangu yamba ndeyi. Yeni fanya, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Trois fois. Ewa. Usome ne dua ndjoko hambiya pvanu pvasa. Raha we djalala. Yeka tsi nda, pvo masihu nda pvo udjo wona ze secret za habari. Bo fundi pvanu ngamina mwanamme nadjwandza nilole. Katsukiri yadje ya udahoni. Tuli, kudjamba ngwandzo yadje, mwandzo yadje. Sha mdjomba wangu waharaya, kudjamba ngwandzo mdjomba waho akubali, mwandzo akubali. Idha zulzilati, wale secret. Sha ulazima ukaze dua yinu, nge ulale. Ka ngwandzo mdjomba waho akubali ze ndrongo izo. Ngwandzo e nyumba nganyi wendji, ngwandzo wewe ndo ushuwazisewa. Ngamzandzo ze ndrongo zinu bo fundi, no ngasi wendji, au ntsudjuwa, au kaza. Aya, iyo nde numéro 12. Apvo ndo pvalo secret. Ye numéro 13, nde ka ze ndrongo za mndru piya zibloqué ha kapvatsi zendao. Bo fundi hayina ndrongo nandzo nifanye katsukiri, ye hazi, ye maesha, ye santé, mabwade ho dahoni, ye diabète zireme, cancer. Hayina ndrongo dahoni, le daho litsondja shonga, maradhi, mabwade, ye muhunge mwade, ye mtiti handja shonga, ye mtiti katsufa. Yaani, rindja problème shihu ina djana bo fundi. Hayina ndrongo zibloqué, iyo nde numéro 13. Ngosomo idha zulzilati. Enga mwisomo kadonga. Ili ze ndrongo zahangu za bloqué ha piya zi débloqué. Yo numéro 13. Ye numéro 15. Yapvo ribakisha na ndrongo nne ndo pvwalo secret nendjizi. Numéro 12, numéro 13, numéro 14, numéro 15. Haina mndru na préparé stylo. Maudu karina ufanya, karina uredjezo mwando. Na mwishiya ndrongo uziya. Demain, maudu karina ufanya ukana rifanye résumé za pvira. Maudu kapvatsi ra résumé. Maudu direct ngaritsingoandisa. Numéro 12. Hauka ngandzo mrelewe duwa ndro, yadjuwe namna djuka hisoma, haina ndrongo mkana baraka rawe djalali. Yapvo maudu kapvatsi résumé. Ewandzo résumé, ngudjo redjeyi video ya leo ishili. Na mwishe ndo zo namba, demain kapvatsi résumé. Demain ngarwe salamu, ritowe fatiha, ngaritsingoandisa. Numéro 12. Ngosomo djau, eduwa ndeyi, rawe djalala. Zila watro rohoni uzandzao, wadjo zandza, ngozitro rohoni, ulale nizo bo mkana baraka, ulale ne surwa, ne duwa iyo wisome. Udje uone ze habari zidjoka udjiri. Inga pvwadjoka udjiri no, ayi, mratsi tefidjo, ngaridjo one na maudu bo watukufu harimwa eze mezo. Waislamu wa imani wa djamalifu, yapvo ntswenda hule, ngapvo wandru ikao wanere ya message pvanu wakubaliwa ze kabuli, wahundru wanera message na vocal ngaridjo zitiya après, hauka ngamcontrôler uhondra maudu nangaliye, wala wandru ikao ndo wandjia harumwa ze fatiha za famille nidjuwe, owahundra ze kabuli wapvi, owatsuhundra zila wandzao ngwao wangapvi, ili nitwaliye, nidjuwe za ufanya. Tsika utwaliya ngamtwaliyo, hata maudu, nidjuwe zo ndjoka ufanya. Hayizo, nde mana natsukana vumbwa ndro heze fatiha za famille, hauka tsika handza, nitwaliye le suala ilo, nilinde mbapvi niwone, ze kabuli zaho wandru nidjuwe, ewala wahundra ze kabuli piya ngwao wangapvi, ewala ikao zila wakautsaha watsuhundra engwao wangapvi, ili nidjuwe izo ridjoka ufanya. Hata mpaka ndapvo narunane maudu, maudu ngapvo débat swafi, ngaridjo honana maudu. Ngapvo wadjo ushangaya wambe ukana, fundi hufiwa, na eyalola emwananye mdzadze hangu yalo ambwa mze balozi, hafu, sha hari mndru kalo ambeza hayi. Ntsina udja nkentsi pvanu mndru ambeza hangu, ngaridjo mtole fatiha maudu, haukana hafu djana, leo mwezi mbili, maudu ndo usiku wa raru, yapvo mimi tsimfanyila ze duwa zahangu mimi, djana pvo masihu mimi, djana ya hafa, hauka ngodje masihu ya mwando, tsimfanyila ze duwa mimi leo, sisa harimwa e darasa ngaridjo mtole fatiha maudu, hauka wande yalola emwananye mdzadze hangu swafi, yani le mndru kamba tante, tsidji ma tante, la sœur de ma mère, ikao hado hambwa mze balozi, ikao hafariki djana, wo haka unandza, haka hama mbaba hangu, hauka wonde yalole mwananya mama hangu, yani mze wa hangu randzi hale tsoka Farantsa, sha wonde uko ka dahoni, kwa donda ye lowa, ye balaze mfiya nga lowa, ndani, ye handza le daho, ye urandza sontsi piya, hayizo hafariki djana, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu amtrie mbepvoni, yapvo ntsina udja pvanu ndje nkentsi ndo swifu ne mswifu, nongo dja mada pvo kawo mohao. Hayizo ze ndjema zahe zo ngazidjulwao, uka ye handza swala, ye uswali, ye mndru wa kheri, haka ishi na wandru piya. Haka handzo wandru, ye ushilana no wandru, Mwenyezi Mungu amnika maha na umuri, hayenshi, hata waswili maha yatimu ndrongo za 98 au 100 ans, amfikiri djau. Ene ka maha djana, kedja, kaitsi hule na maha djana. Mwenyezi Mungu amnika umuri, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amnika bahati ya wahi yafanye ndjema zindji, hafanye ndjema zindji, yambwa mze balozi, yalola emwananya mama hangu swafi. Mama hangu, Mariama, yazalwa ni Shayehwa, Mariama Shayehwa, Shayehwa wo mbaya hangu swafi, yaza mdzadze hangu. Yeye halola Ishata Shayehwa, halola Ishata Shayehwa, hazayo wana, haka urandza, ye urandza mndru mze wa kheri, ye urandza ndrongoo, mndru, ye urandza ndrongoo, pvangu mi umwandza. Mwenyezi Mungu amnika umuri habaki, hafu juzi hama hayatimu ndrongo za 98 au maha djana. Alhamdulillah, haina mndru ngu tamania waswili yao. Haina mndru ngu tsomba Mungu kaya mndru waswili aji hama ndiyo. Hayizo hawa hafanya ndjema zindji, alhamdulillah, haka na roho ndjema. Hata pvo yaka mwade ze ntsu zinu yaka hufa ngu harimwa le Kongo wo, hani wanipara ho dahoni ngwatsungo nuzisa uka mze balozi, ngwandzo yaswali. Na pvo nge pvo itanda djunge mwade, rimbe ho lapitali pvanu, ngwandzo yaswali, halafu katsudjo udzuba pvontsi, halafu eri mtawaze dje, ene hamu yahe. Subhanallah. Yani, hata pvo yafao, nge harimwa sakaratul mauti ngufo le Kongo limrenge ngo lapitali ambilwa atsidise, she hamu yahe ngu ngwandzo yaswali. Yapvo ibidi wanipare, yanrongoze, na pvo nge harimwa she tanda ngufo. Subhanallah. Yani, ngufo, eroho nge lawao, ngufo nge pvo tanda dju, hatrilwa mashini ho lapitali. Imadoktora amba pvanu djao, na weze fikira zahe, wandru ngwamlauliya wa hata katsuwo ishe izo wamba ukatsu, na pvo hamba, nampare fundi, nampare fundi, nampare fundi, nampare fundi. Awanipara, eni sitowazedje, tsambilwa ntsidzube, tsambilwa ntsisihe, ngami wetranda djuwa, yeni tawazedje. Nimwambiyo kana mumtawaze na mfendja, yeni swalidje na mi tsitilwa zindro mihononi. Subhanallah. Yaani ngutsuamba ka, yeni swalidje na tsitilwa, ye hamu yahe, katsuandza ye swala yimbire, ye hamu yahe. Na pvala nge harimwa siromu na fidjo, tsika wambiyo kana mtso mtawaza apvo yatso swali yapvo namna liyo. Nabeshwa, ende shosha usora kenda yapvo rakati, heni namna, natso swali namna iyo, natso lala apvo, yado swali he fikira. Tsika wambiyo kana mumtawaze, hau mumtayamamu, yado swali he fikira. Mwambiyo katsodo swali he shehitswa djao. Apvo ndo wakati aka utulia dazi. Ndapvo namwambiyo katsodo swali he shehitswa djao. Do tiyeni ya we soma, alhamdulillah, udo nyama djao shehitswa we djusa djao. Wala zwabu, uto hambile utsi tsodo swali djao. Apvo ndo wakati atuli. Sha hata fidjo mwandzo yeni swali, ye swala mwandzo swali, tsinipvire, tsinipvire. Na mpare fundi, yeni tawazedje, na tsambilwa ntsidjuwe. Subhanallah, hayizo, yo kheri, yo baraka, wo mwiso mwema wa kheri, hayizo, hauzingara swala, kahandza dini, Mwenyezi Mungu amnika umuri mwindji, hayenshi, hawono zindji, hawono wana, hawono wadjuhu, hawaswili maha 90, au maha 100, mfikiri hawasa atimizi ye saa iho, hayizo Mwenyezi Mungu amnike za kheri, amnike mbepvo, hayizo wo mswiba wahatru sontsi piya, tsina udja pvanu nikentsi nilile nishemeze, la, la, la. Mi nde yabidi ninike wandru subira, ninike wandru courage, yapvo namwelewe différence, si ufiwa ni wandru wa Erdarasa, tsidji concentré ze dua na fidjo, sha eka leo mimi tsifiwa mimi, mndru mo hatru muhimu, yapvo tsina udja pvanu nidji concentré, au kaika tsilila, ngwadjo fikiri kapvala ngamlilo hapvo nafiwa. Ani kwana urenga kapvala ngamombeleo yo dua, tsidji concentré he dua. Na wumi ibidi nike wandru exemple ya subra. Ibidi nike wandru exemple ya courage. Uka inu ndziya hatru sontsi piya, ngaridjo hufa sontsi piya, ngaridjo ulawa, rekati djini leo, mauri inu siku mu ngaridjo hufa. Hayizo, yo nde mana pvoko kamna uniwona Fatiha yahe, hamdjo towa mauri, sha kamna uniwona nidji concentré fidjo, hamdjo dji concentré mi dje masi, sha tsina udja pvanu nidji concentré fidjo, nilile, nrohe matsozi, no, no, no. Zabari ndrini, ntswandza nike wandru exemple mbi, mndru atso fikiri ka fundi aka ulila ba hafiwa. No, no, no. Saka katsika ulila ba tsifiwa. Ah, fundi, découragé ha ba hafiwa. Jamais, no, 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 no. Mi nde yabidi nike wandru courage. Mi nde yabidi nike wandru exemple, uka sontsi piya ngaridjo hufa, sontsi piya ngaridjo ulawa, lazima rikene subra, lazima rikene imani, ridjo kende namna he dunia, hayizo yo nde mana pvoko djana ndjafanya darasa, uka ngodjo ka djana ndapvo ya hafa, tsikandza nihafili hene ze ndrongo zahe yadziwa, yapvo ndadjo shinda nidji concentré fidjo, mndru atsidjo ona mafundi ngena hamu, au fundi ngena usiu, ho mswiba, zabari ndri, lazima nitraze, ndrongo idjo utriya wandru namna indrwadji, watrawe ze courage zahao, watrawe imani yahao. Lazima nisomese wandru kana, si nde yabidi rimnikene imani, si nde yabidi rimnikene courage, sontsi piya ngaridjo hufa, lazima rifiwa, rife pvatru. Iyo obligatoire. Hata mpaka ndapvo naronane usiku wa maudu, ngaridjo onana harimwa e darasa maudu, ngaridjo mtole Fatiha maudu, uka maudu nde ndraru, Mwenyezi Mungu amnike za kheri amtriye mbepvoni, nano wafu wahatru wontsi piya Mwenyezi Mungu awatriye mbepvoni. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Hautimizi, Mwenyezi Mungu narinike za kheri na baraka na maesha mema. Hautimizi namtiniye j'aime spécial wanashe wa Iliwala, watowa ye 700 euros spécial, ili mbaba hawo yatolewa Fatiha, ihulwa matériel ipvehwa msirini, watolewa Fatiha mbaba hawo yahafa, namwatiniye j'aime spécial shele watsuka pvanu mwandoni, watoto wa Iliwala wa Purwani, iho Maore, wanawashe wa Ili watowa 700 euros ya kamili, ili watolwa Fatiha ya mbaba hawo yahafa, Mwenyezi Mungu amtriye mbepvoni, irengwa ihulwa matériel ipvehwa msirini, iyo geste ndjema ya uka ngasina wandru wa Erdarasa, wesheleyao owawazaya, weshelao wababa hawo wahafa, inidjipviza ye fikira, hauka intriya furaha ukana, maudu relawa, ngaridjo hundra wana, wadjo uresheleya, sha kwana tso hafili haze mali zahao wale wadjipviwe, waridiwaze omo kaburini, hayizo namwatiniye j'aime spécial, haina mdzadze yaza mwana, haina mbaba yaza mwana, ngutamani yakene wana, wakati yadjo ulawa wado mwesheleya, wemba dua, wetsaho we Isilamu, wembelewa wamza dua, wetowa swadaka, wekusudiwa wazaya. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Namtsahe stylo rangu leo, ike tayari ne feuille, ba maudu ndo pvwalwe secret yahe إذا زلزلت. Ze point nne izo ndo pvwalwe secret, mana pvo ndo pvwalwe dua, yabidi mwandzihe dua iyo, yuko uhonesa mndru ze secret, ibuliya mndru ze secret zila uzandzao. Zila uzandzao, wandzo uone secret yahazo. Yapvo ngamziyo pvanu nione kamsa mwandisa utayarishe stylo, ndjaona mndru yatra commentaire uka stylo c'est bon, ngarizitsahao. Na mwandzo nziye watukufu, yeze stylo c'est bon, utsi c'est bon, bofu. Ndini commentaire niziye, GM spécial, ze stylo, leo stylo neke tayari ne feuille. Na mprépare leo stylo ne feuille ke tayari, mradja note. Ze stylo na zikete, yewa, ngamono, stylo na feuille maudu na kabula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.